no karakter kat may sa dayto ya tao no ayop no pinarswang may sa being saan lang na human being na daw basta adaan iti karakter nga gunay adaan iti na ikawas kingkwana consciousness ure man pay dayto iket may sagayam nga ayop may sagayam dayto nga balbalay may sagayam dayto ya kinapudno wenno anyapay abanag basta adaan iti consciousness nga kas mangyakto iti mabalin nga aramiden makapagpanunot makarik na ken makaaramid iti bambanag so dayto iket karakter ket usaran di manurat dayto karakter tapno agakem aksyon agsao dialogue di sa una tapno aggunay dayjay sarita segon iti balabala dayjay karakter ti magi-advance dayjay sarita ta saan man met nga maaramid daytoy sarita no awan ti no saan nga matungpal digijay panakawarwar ti sarita no saan nga igunay dayjay karakter ti bagina no saan na ngay sao digijay aset na aggunay ti sarita segon iti balabala mabalin amay maysa ti karakter iti kunatay a protagonist na ket makatakder latta kas sarita mabalin ati problema ti karakter adda iti kaunggan na wenno ti panakasinot na iti maysa natural pwersa kas kuma iti pananguli na iti bantay wenno ti irurwar na iti maysa a bukaya mabalin wenno datay pagminasan mabalin naggiday adu naglilinnaga mabalin nga ti karakter dagiti karakter aduda naglilinnaga may sa kadakwada ti antagonist so main character dito mo ta jay protagonist ken jay antagonist main characters dito ket maparnoy ti series iti protagonist tay bida ken tay kontra bida data ti karakter at dagiti kita da nakon bida ken kontra bida no jay bida isu na ti pagpusipusan ti sarita no jay kontra bida laptedan na ti panagbaligi ti bida ket digijay minor characters sa kunatayo mabalin atulungan da wenno mabalin da akutulungan da jay bida wenno da jay kontrabida ket natulungan da jay bida tapno magun-od jay bida ti kalikagom na ket no tulungan da jay kontrabida tapno malappedan da jay bida iti panang gun-od na iti kalikagom na ket no agparnoy tayo kadigiti karakter kasano nga ta ti parang parnoy tayo iti karakter ti panunutan tayo ken digiti damagan tayo sibiyag ka iti karakter mo diay nagsurat ka iti sarita ket sibiyag ka di aggungunay ka di iti panunot mo ket kas pagarigan amo yung amin ti nangrona iti nobela aya iti padpadasen ng surat iti nobela no inrugimon dayjay nobela ket addaan ka iti karakter ket makit-kita mo na sibibiyag dati a karakter tas lasursurutem lat isuna no anyaman dayjay surat mo nga inaramid na masapul nga ituloy mo addan tumanan sumarunong aramiden na ket kastamat data kankanayon na pampanunutan ket agbalin akasla datay pan nakaaniniwan mo datay karakter mo
No kaya tayo sa wante panakaanliliwan kat sana suminsina ken ka. Ket tunggal agsurat ka makitam iso na nga gargaraw akas tao, makitam iso na daan iti biyag, daan iti riknan, daan kadagiti pampanunot, yan daan kadagiti aspirasyon, dagitay kayat mga gunoden, ket daan bat kadagiti daan bat iti rikna masaktan no saan na magunod dagitoy. Kasjay. Saan laeng nga dayjay bida ti kasjay, nudikat di pay dayjay kontrabida. Makita mat nga kas aggargaraw daytoy kontrabida. Ket amummat iso na. Iso nga dati may kadwa, amummat laeng iso na. Iso nga saan tayo mang parparnoay iti karakter tayo, saan tayo nga ammo. Tapno ti kasta aniyaman pasamak aniyaman na pasama may pakaipasungal ngalan, pangipasungal ngalan. Saan nga pakaipasungal ngalan ha? Pangipasungal ngalan tayo, tada tayo magmirod ti creator, aniyaman na pasama, pangipasungal ngalan tayo, iti dati a karakter tayo, masapol nga ammo tayo, ken maipadto tayo, no kasano, ipanaggaraw na, dati a karakter. Isa dati may katlo. May padtom kadino anya ti aramiden na sitwasyon na nakaipasungal ngalan na. Kasla ni bakit ni Dr. Kiteria kalangakan ket agsipud tam ammo tayo basta no maipasungal ngal iti sitwasyon at mamit na ni Dr. Kalangakan ket ada pamurpurmutan na no aniya tinagan na ibagano latan na jadi panunot na. Ket no kumano mister tagalikod kumaday jay nagan na dayjay makasagang ni Dr. Kalangakan ket nga panaganan na dayto iti tagasango manana ket ti padagkuna ti reader iraranta ta ni Dr. Kalangakan ni jay wenno saan uray siyak no author jak masungbatan iranranta na no saan. Ngam, kanyak abiyang, basta da ti reaksyon ni Dr. Kalangakan. Ket no, tas pagarigan ko tas pagarigan kwadrado, kung na ko madyan na ya ket sika triangulo, kung na ni ako ni Dr. Kalangakan. Basta da ti reaksyon na, jay motive na, mabalin nga saan ko nga mabalin nga saan ko nga ammo yung motive na kasjay ta ammo yung amin at dadigitay bagbaga yung open for interpretation i reader ammo yung datay karakter ni Pepito Manaloto datay driver ni Pepito. Driver na tatay. Ket datay nakabakbakid da nagwapo nga lalaki ket anya trejay baklaw na saan. Dayjay ti open for an interpretation nga mabalin nga exploitan ti author. Okay. Ngam among kaditilinaon ti panunot na. Mabaling ako na yung atay nga nga di mo ambo ti linaon ti panunot na ni Dr. Kalangakan. Dayjay. Ada ambiguity na dayjay. No pampanunutan na iranranta na daytoy wenno saan ngam siguro ada di kitay panawan nga malipatan ni Dr. Kalangakan. Dayjay talagnagan ket no anya tinapanunot na isu dayjay ti dayjay umadas isu dayjay ti sauna. Among kaditi marikrik na. Masapul nga amo tayo ti marikrik na. Daytoy nga pinarnoy tayo karakter. In other words, masapul nga amo tayo amin. Amo tayo amin. Ngam kasulatay ko na tayo iti psychology
Datay Johari window hunatan sa itatay. No, pamilyar kayo kada tay Johari window at day area nga saan tayo nga amo. Hindi tayo kaslakas jay datay talaga nga saan tayo nga amo. Mauray mampay datayo ket saan tayo nga amo. Makas jay. Jay. Ket mabalimot nga aplikar tayo kada ito. Ada digit tayo saan tayo nga amo. Iti karakter tayo no mampay ibaga tayo nga amo tayo thoroughly ti karakter. Nga kasla kada tayo mat agsipod ta adda digitay area nga unknowable para kada tayo iti bukod tayo abagi at damat digitay area nga unknowable para iti karakter tayo. Diyan. Ket no agpaypayso nga dati being amuyo dati being kuna tayo ket dati basta direct na makapagpanunot at existence na existential ken makapagpanunot ken adaan iti bukod nga sala tay iti being muna tayo sala dakararwana ket kastamat nga rod no being detoy ket kaslamat kada tayo. Okay? Sano nga iladawan mo ti karakter mo? Mabalin babayan ti direkta panangiladawan mo, panangiladawan kuma. Sano nga iladawan ba di ti Ilocano sorry. Sano nga iladawan ti karakter mo? Sano nga iladawan ti karakter mo? Mabalin nga iladawan iti sitwasyon nga ayan na. Dito tayo kung Madam Estela. Mani po diti balasang manen ni Auntie Rosie. Dayjay, dito panangiladawan na ni Ma'am Estela, ti daytoy nobela na. Ti daytoy muna pa ilain. Panang ngirugina iti nobelita na. Ket may sa daytoy sitwasyon nga nakadescribiran ni Auntie Rosie. Singarak ang nakasayop at nakasayop na nga bangbanglo ket agsipud ta kapatpatay kalkalnuod kun tayo ti Ilocano daydi asawa daytoy Auntie Rosie iti pagarop daytoy narrator nga umay agar-arya. Iso nga timmaray nagpasala sa danti kigtot na nakakita kini Auntie Rosie. Dinescribe na diyan ni Auntie Rosie. Makit inisa mitiladawan na ti pagatawa sa ning. Ket nagbangbang lugayam sa pala nag-shorts iti umul-el. Ket di naman laibain na nga display ti pang-or. Butoy na. Dati bugi ti gurong na. Wan, dadakol. Data. Iso nga kasla pang-or. Sila dati pang-or ti amoy man dati may lagdadawan na kita caveman, siguro kasjay. Nung muna ta dadakkel digiti gurong na kanto mangyayam digiti lupuna. Magsisimbalod pa digiti bamban digiti gurong na. Ado ti nyari ti bamban na ado digiti urat. Jay gurong na. Dayjay nairugin, dayjay nobelita na. Makita yo diyan na describe dayjay. Ket anya nga karakter ni Auntie Rosie. Gayam rumorto nga nabagbagay sumayet kada amin at makita yo ditoy rugi na pelaan kalnood ti saanpay nga arig dimagdaga tila kay lakat adto yan nga padasen na yagpaseksi padasen na nga ta manen ti sumilo manen ti sukat dila kay na dinagawan kasana nga iladawan mo mabalin babaen tinaglaok a dialogo ken aksyon. Adayo akpay manipud ti kadena de amor ni Cles B. Rambaod. Itaan tayo datoy paset ti kadena de amor ni Cles B. Rambaod.
Adayo akpay nga mangmangig kunti ariwangwang ni nanang itibalay. Simangpet gaya man nagapu ijay ili anang gatangan na itinayon tiyatang na inton rabi. Bisperas ti piestat kararwa ita. Damanang sita manang lumingken Jenny yung ungtan ni nanang. Analat kinkinwayo ning gayad ni nanang. Di mat inupran ti diket ayasita di kay pay nagdalos awan pa isong road di pay inugasan ti pareyo. Kaskay matla di babayin, nakadagdag sentipadak ni nana nga nagpakusina. Madamdama pa'y nagpalakupok tilanom iti bangsa. Wala, di kay malagub-ubran, isot kayat yo. Ingkay managawaran, wala ingkay managpamanikyuran, ta isot amuyo. Ayan, Rugina. Kat kunatayo itay, mabalang tinaglaok at dialogo kan aksyon. Nakita ya, sumangpet ni nanangda, tanapan gimatang ti nayon ti yatang na into marabi bisperas ti piestat kararwaket. Dati kat natay, recently, nagpinatay mat. Ditoy, itilakay na anang liplipot king kwa na nang baybay akadakwa dahil so nga masursuron ditoy kakabsat tano apay nga eto na palaing dayjay lakay na tinipliputan da. So nga pupungtop gitay ditoy. Di mo inup dayjay panangibaga analat kinkinwayon. Dayjay dialogue na. Ket numampay later to pay dati local color gaw isan tayo mot dito yun muna iramang tayo mot dito yun tangad laad da kada itoy dati local color ako na tayo makita tayo ditoy dayjay panagsarsarita may isa kadigjay mangibaga iti local color dayjay panagsarsarita ket kinapudno na ket ibagat to ngami bagak itan at ti local color kinapudno na awan met ti sarita iti Ilocano nga awanan nga saan paset ti local color. Iti definition ti local color ket kinapudno na jay America idi nang rugi kas regional literature. Ket ti purpose na tapno ma-preserve dayjay costumbre ken dagiti awawid, kadawyan, kultura ken dagiti lugar other than the cities ijay Amerika. Usually, ijay parte ti Mississippi, the Mark Twain, dito, the Steinbach, the digiti novelista, iso da digiti nang preserve iti local color. Ket isong nga kunaan tayo nga ti Ilocano, amin kinapudno na nga pinartot tayo nga Ilocano short stories at daan iti local color. Makita tayo kada ito'y dialogue na dito, ito'y panangisa una. Di kay malla agububran, isot kayat yo. So, nakaungat naungat. Untan na ida, agpapauyo ni nanang. Agsipod ka saan da makikooperar dito, na anak na. Kat ang sipod tag papauyo damat di kiti anak na ta nganid kat kasanumat na binaybayan ti amado ida kada pa sa lang ay ayatan ni nanang dayang ni ta di tatanda ngam aging gagayod o dinabat lang akat kapilitan nga agsipod ta ay ayatan damat ni nanang da nga pandamo la sinuro di panagatang ni nanang da ta daya ti mangipakita iti uray mampay nagbasol ti maysa ket pamilya dati iti maysa na bilag sarita may papan iti pamilya wenno kaamaan ko na tayo iti Ilocano kinabilag ti kaamaan panagtitipkel dagiti agkakadara uray mampay kasano ti brigat na. Okay? Dati mat,
Makita tayo dito iti manipud iti ay ni Reverend ni Ariel Estabag ti nobela na expectaran tayo nga agpadi dati kata last pay kidin hampay nga naordenan dito Reverend ket kunana kiting rock and roll father Jack Talapdan investa tinagpukot atangan nagpukot kadi tangan na patugangan ken pasiraw it ken nakatudo akamudo ken kikit iti imbaga ni Father Emil Pinabit ay nabutusan na provincial minister the order of friar minors pagkamahinga kita inyo aya ket dati ket padi ket rock and roll kunana so nga nisabsabali dito na isang nisabsabali na isang sangayan isang sangayan sa bali dito yung reverendo anang assign namin dito yan dati nagkukot atangan kunana then patugangan ken pasiraw it nakababali gito then nakatudo yung tamudo ken kikiti anang assign dalan so dito tayo rock and roll so rockista dito na padi at kinapod nun at pinagbaliw na dijay simbaan na basitan ko makimismisa idi ngan pinagbalin na babaan ka digiti proyekto na patakder piti piskarya ken pinagbalbaliw na ti lugar babaen iti dati pamati na itirak and roll san babaen iti unique wano na isalsalomina adaman na to sorry na copy paste niyo na ito mabalin ababayan ti pampanunutin ang mismo ti karakter manipod iti men na ti maysa a manurat iti pupusay na iti maysa na daga ang malem ni Roy B. Aragon ada dati kapot nakalamlami isaya ket pampanunutin dati narrator no kasano nga paksyaten na kano jay lambing isang kunana paksyatek kamanda ti alami is siguro umawet ti lambing ko no ado di kita in numerate na dito yung nangalak ti mayan iti 80 pesos a serving tay aglat latak ita pansit batil patong ijay Shirley's Pansiteria tay nagabsuunan iti nagaduan na igisara giniling nga karantinuang ken natadtad na adobo adalen ti baboy ken nabingga-binggasan iti na adobo nga utek baboy isut pa kay dumana iti amin na batil patong ti tugay garaw pansit utak kunada nga isut pagsikatan na nakaimimas tanakanan nanam akunam nuwarek-warek na ramasan iti fresh nga utek ikak iti nga malukong anagalip sibuyas anayob periti soysos ken tubog kalamansi siya na revisan iti ado na artem asili sa iro kita akman no jak agbara bulo na kita yellow red horse 500 lami sa mang taditi bara ta kita no di uray la dikas la bumegkang pipilit ko Diya, iti pampanunot dito'y narrator ato pa pampanunot na ito panagmen na iti natagaang malamun na lang ismat dating parte natural pa nang iladawan iti karakter babaen ka digiti gagangay kumalay nga pasamak iti biag na kasanumot dito gagangay kumalay nga pasamak kasla ko madya panagriing agriing kaya dati makariing ka tibigbigat ket may advance dayjay sarita babaen iti daytoy simple ko mga panagriing laeng gagangay nga pasamak ket madeskribir ket mayat mapapagna dayjay sarita nga agtong palto nga adto development dayjay plot nalukag ni makarayo iti nagdadanggay akutak ken taraok dagiti tatapwak a manok iti sanga ti bayabas a nagruyag iti batog iti silid naginat ket nagdawadaw dagiti kaweng adapan na iti papag nakalawlaw ti suyaab na kimita iti bingi ti tawa kita dayjay pa nakadeskribir na ket simple lang nga panagriingem nakita dayjay panagenat na ket naipakitan dayjay kaweng adapan na nakalawlaw ti suyaab na kimita iti bingi ti tawa mariwet pay
nalagip na, ket inawid na, maburburay-ray na sa labi na sana kinatukan. Mairidep ko mamanen, di mangid na pisaret-set ko sina nagkiraos ti tiyan na, di masayop na tiksaya musong ti matuntuno ang manok. So, makita yung ni Macario agreeing ko man, maturog pala ang no makaangot iti matuntuno ang manok at kapilitan. Inkusay na tigaritan nga ulis na siya na anat ti bimangon, nagropangit. Nasakit pala yung mabanat dagiti piskal na. Apay nga nasakit na mabanat ti piskal na. At makita yung manan dito tilaing ni Apo Juni, no kasanong ilaga na dayjay napasamak, dayjay una napasamak. Nagsipod ito kabubuksing. Nasakit pala yung mabanat dagiti piskal na kenkas la dagbit-bit iti patong na. Isumit nga damon abto iti parangan asinaron o ti banang S nila kay Ando. Nila kay Ando mo nagbanang S. Sarya, riingay mo na karyaw, masapula sa payan na tagwat-wat, tadalaban na numalim ng bigat, kinanati aman. Dati ti pangrugyan dayjay nobela, fighting pugi. Kat anya alaban dito, gayang boxing, masapul na ti agwat-wat. So, gay. Dayjay ti panangiladawan ni Apo Juni Bulong. Na-describe na ito, duma kini makaryaw, nga nagbawa daw diya kawang. Sa nalawat, isuyaab na. Okay? Mabaling nga dawan ti karakter ti bagina. Depende nga min, dayjay panag-describir tayo, no, yan natok dito, iti punto de vista. Siyempre, no, punto de vista ka first person, at talaga nga, dayjay narrator, talaga nga mabalin na mga describe yung bagina, saan lang nga dayjay makita na, i-describe na. Mabalin na met ng iraman ti komentaryo dito daduma ken kuana. Manipod iti nalakalain no kayat ni Rolando A. Seguro Junior. Awat-awat ti baso ket dia iso ti eksperto. Awan pilpilyet ka brand basta malidok. Ngem amo ka templayan ti inum ko. Amo yon nalaing ni Apo Rolando Seguro ti detoy. Makita yo deti panangrukod na ya dagiti linya na. Technique na ada tiddag ada baba kada ito yung paset awat-awat ti baso ket di iso ti eksperto awan pilpilyak a brand basta malidot ngem ang muka timplaen ti inum ko na dumaduma met sigarilyo papaasok ket gumapanak mapisala wenno nadda padayang atendara pagpanglaing ko nga iparada ti Winston wenno Marlboro ngem no adda klain iti balay wenno karuba wenno iti talon kontento ako ni champion wenno pick napadasak pa idin tila kampana. Musugal, lins kanya. O dyan, nakita mo na, daman ababanan. Ginum ko laingen, tamaramanakpay. Maramanakpay ko. Ado ti errado da ti slides ko kabsat ta income kamakam ko dito ta talo gayam dati akum ko ito ito adap ayan. So nga dapat dua. Mani po iti kantak ita ti bagit ni Lindaling Bawan Bulong. Masurigak ti pakabuklat iti pagatawa sarmin. Sumken pala iti bain ken pat nagbabak iti bagit. Describe na yung bagbagita. Dito kadi alanga naglatak ken bimak nang iti ababa panawen. Artificial apo daw nga inted tinuan niya laditan na chemical at pagpalinis iti kudil. Pandegak lang aro den narakab ken nabababa iti patong ko. Kanya ko mata-attraction ti rupak. Abusta kasla sukol nga uong ti agong ko. Adi marimedyan ti no sleep. Panakkilen pa itiniwat ko. Alawen, awan ti perdi ang ipin ko. Tama nagpura bak di ti bayabas. Ngayon tatakkel mat di ti pamarang ko. Ato metket di ti may bagbaga nga adda kayaw ka di ti matakasla ka no matatibumbay. Ditoy, teko na tayo. Dati pa'y maibagbaga di ti daduma kat inraman na indetoy paragraph. Datay komentaryo di kitay others ken kuana ket balim mong iraman paretoy. Hindi jay komentaryo ibukod mo magi. At damat direkta pa nang ipresentar ti author iti karakter. Kitaan tayo dati manipod iti kolorom ni Reynaldo A. Duque. Direkta nga ipresentar na. Iso ni Pedro Calosa nanumo aman nalon, natayeng tenga kayo manggiti kudil na. Binulit tinep-nep ken makakeset adarang ti init pagiti piskel na. Pinasintak dagiti makaaliyaw apadas ti isip na. Ket gapot adda ken kuana ti maris ti daga na ibilang adasi iti ikob ti gimong naggarawan na.
direkta na dinescribe nila ito. Impresentar na ni Pedro Calosa. Kat panagkunak kat nalpas tayo kadagiti pagarigan tayo kat makita tayo. Adu pa digiti duma pamuspusan no kasano ti may presentar iti daytoy. Ngam panagkunak kat depende dayjay iti dayjay napilim pay nga punto de vista. Kat no dayjay first person nga kunak akat mabalin mo nga kaplitan nga de karakterisasyon mo kat no bagim ti main character akat mabalin agbalin ka nga aw-aw. Asla agbalin ka nga aw-aw datay lastog. Dayjay ti may isang epekto na ket kasjay ngem ala no ti may sa kadigiti panggep mo kat agpakatawa no mangkiki ket mabalin mo yan. So nga mapantayon iti kabukbukudan agarit ti lugar. Alakas na ko nakitatay dagiti local color ako na tayo. Isu ti elemented fiction ken dadu nga agtalimudok kadagiti karakter, dialekto, kostumbre, topografya ken dadu nga pay apagilasinan iti maysa a lugar, maysa a diso lugar wenno rehiyon. Ket kuna ta itatay awan ti fiction iti Ilocano asaan a local color. Makita yo narigat nga i-translate digiti sarita tayo iti Ingles. No i-translate tayo digitoy mapukaw digijay daddo mga elemento na. Kasano nga i-translate mo dayjay sarita kas pagarigan ni Apo Les Birambaod, Cadena de Amor. Ingkamalla, hikayla. Kasano nga i-translate tayo dayjay iti Ingles? Saan ang mapukaw dayjay dialekto, dialekto mo dayjay pinili akat nagrona pay no jay kaspagarigan pinili uno bigan dati setting na dati istorya tayo. Saan tayo nga maiyal lati dati local color iti sa bali a pagsasao. So nga marigatan tayo. So nga nagkunak nga talaga local color ket agistay iti maysa regional literature. So awan ti pinarnoy tayo iti Ilocano literature saan a local color malaksid la nga nga dagiti no nagiti na i-translate nga naggapu iti sa bali a literature na naisurat iti Ilocano. Local color amin ni gitoy. Uray man pay digiti sarita ni Apo Ariel Tabag iti syudad. May iti Manila ket digitoy ket talaga nga the local color digitoy. Ma-describe digiti kalsada ken digiti pagtagilakwan ken digiti aminan. Iso nga nagrona digiti sarita di kasna ko lagi tayo ni Cabo Timot. Iti San Miguel. Taga San Miguel ti Sarat. Ket ni Kiteria Kalangatan ket taga Quaisona, taga San Guillermo nga daytoy ket fiksyonal nga lugar nga isu ti San Nicolas. Taga San Nicolas ni Dr. Kiteria Kalangatan. San Guillermo. Dagiti taraon, dagiti langat ti kalsada, dagiti klase balbalay, dagiti klase ti negosyo, dagiti mulmula iti lugar. Isu nga kunak awan ti pinarnoy ti Ilocano saan a local color. Datoy, kinapudun iti American fiction saan may partarnala iti local color when regional literature. Isu dayto iti sentro ti fiction da kayat data ginayunan iti bambanag iti region da. Ito iti may iba tayo. Saan nga ilaga tayo? Masapol ano ipagagangay. Ket gagangay nga nagado tayo aman nurat iti Kailokuan. Ket no ang nagsurat tayo ket setting tayo sa lugar tayo. Kapili ta the local color na. Ijay adati ijay Simbaloka, adati ito adati ni Kapitan Romol. Ada nila kay Ando ni Bagat Sarian.
Ijay nga makita tayo dagiti karakter. Makita tayo pa ijay kaado tinuang, jay dapat dati sirkan sa jay nga na dati agsumbangir ket nyog na dijay. Basta agsurat ket sarita fiction at setting na ket ti lugar yo ket mairamen mo iti bambanag kita. Adan local color na. Masapol ano sirigen no apay nga daday ta local color agsipud ta makatulong met amang yabante iti sarita. May sakariti element na nga ro, dito'y local color. Kas na saon, adda iti character, iti setting, ti local color. Nung kasano parang rangem, adda ken ka atas author. So nga kumita tayo mamantarits magmanong example. Gagangay a description namang papagnay iti sarita mutlaan. Kitain nyo man data. Dito'y, ni tidalag ijay rangat ni Rudy G. Pajos. Di gagargaraw dita ha, dentor, na makita nga agpapay sa nyas mulain kanyak. Among meten ti kinaatap ti kijables dalag. Kita ito yung kijables. Oh, ito yung dialogue dito. Han nga anak kijables. Kunana. Masapol mapaltugan taitan. Narigat na sa bali ang makaala. Kinuna ni Manong Tidong. Nakasanggir iti puon ti dandani mo iti pang-anyaw iti surungin alauden ti balay mi. Dandani mo iti pang-anyaw. Local color datang. Nakasanggirak mo ditipon ti duugan na santol at dandanin alun-unin ti karayan. Itapay kapag padigos mi kadagit tinuang mi ti panang sibdok mi ti tatapaw ti ang anakan dalag. Kaya pa nagpadigos lang yun itinuang. Kat ipakpakita na ti local color iti nagado a lugar iti kay lokwan iti itirangat ang itirangat ang itipang apuun ti sangaremeng akawayan at paset tinapuskula kinawayan ng ken kabayugan iti igit karayan. Makita tayo iti kailokwan ti kaado iti kinawayanan ken kabayugan. Kailokwan ken ijay hambat na kailokwan natin no siguro ijay Santa Teresita Mutlaan. Ijay Cagayan. Yung dati ti setting ado ti kawayan iti logos ado ti bayog ket narona kadigdiga panawen natukay kami di adag kan absurit ganon nakita mi iti no baga nga anak ti dalagang sikpa ti puto ti aragan ken ramot water lily. So data setting na ti setting na the local color kasta in the dialogue na. Manipo diti alias mulmulloong ni Jacinto Bide Peralta. Saanen ang nagtagtagarin ni mulong tad pinto man ket kasla politikon ti aman nga agdukla. Imulog iti kawayan nga agdanda. Nang ro na kadigdi nga panawen di mga puta retoy. Dati pakita na dati local color. Ipakita na pwede dyan time period. Nagturong iti sa rosa ang nakaipak niyan ti kuribo. Tas jay tayo. Ipak ni tayo, digi jay gamigan tayo, kat ipan tayo jay sa rosa. Ti kuribot, insakbat na ti kuribot. Dinagas na ngayon na prusang ti mabagbagi ti bumakyat ang wangda, nakaparangit iti sirok ti duugan na nakaimita da. At dapat ada digitay manalon nga kasta tigagagay na sar sutilen na dayay wangda. Nakaparangit anak ket ngarod ti arami den den wang kulagkit tinuang iti panakakilala na. Bimaringsot anang sao ken nimulong. No padasam ng sutilen tinuang ket talaga nga sangun na kamo sa nakapang-isan. Sana kanto ko silapan. Kaari na ba nuwang il na dagiti sarana. So nakita tayo nga talaga nga dati ket scene aya eksena iti nailukwan. Ito yung kada tinuang. Dati kita da dumapay, adapay ko man dagiti example nga saan tayo adatoy. Anipod matlaan ti fighting po gina. Dapat oras tayo, Apo Mario. Pag tungraro, kailangan. Okay lang.
Okay lang, okay lang. Kapag kung ka lang tiinit, itibukot, tibantay, timagong, yung nadari pespesyal ni Makaryo. Kung marasapas, digiti po, ti garami, ang madalapos na. Namimpaten arinikos na tipurok, amurmurayan, digiti taraok, ken ungik. Okay tayo na yan, tipurok, pagtartaraok ka na, gungik, digiti baboy, hindi pa'y nagbaliw, ti baluyan at rayna. Iti alubid, ti kimraang pasayak, kimraang pa di pasayak, awan ti ganun na. Nagbarikis niya kinabagatan na pingir di kabalbalayan, nakataltala ni Aldong patimikel iti pugpukaw ng asok, sigarilyo. Iti batog na pasaray bennaten ti pastor na timagi awagay wayway na ket kunamblan no maregmeg ti pirak dagiti agwarsi alin na ako kari ti ruot mabautan ti tali. Net dayjay nga description na nakita dayjay no ano dati mawagwag kumakas pagarigan ti parbangon dato. Kaya bigbigan mawagwag dayjay linaaw ket uray lang makita mi kiti rainbow. Ken dato nailadawan na dayjay pagjagjagingan ni Makaryo nga awan. Very unique dayjay sadyay simbalo ka. So adupay kas nakunakon mag-describe ka iti lugar ket ito yung talaga ang color. Masapul tay mabalin mata marik na tayo dayjay marik na tayo. No kasunod ti dagaang na, kasunod ti pudot na iti dayta lugar. Parigan mi tugay garo kapudot na. Mailadawan tayo kasunod ti pudot ti kapudot ti sumalog iti alauna iti malem iti Hunyo. Di namin nakapudpudot dayjay panagraraap. Nung napadasa niya din nagraraap nakapudpudot dayjay nga panahon dati Hunyo tanganin talaga nga tindot dati init dayjay. Himaraman tayo. Speaking ko dito figuratively dito. Himaraman tayo a kolor. Raman. Nya ti raman na daytoy pinakbet. Nya ti raman na daytoy pinapaitan. Nya ti raman na digiti foods, digiti taraon tayo. Digiti maangot tayo. In other words, amin nga senses dito usaran tayo. Iti pangiladawan iti tapno maiyabante tayo dayjay sarita, tapno mailadawan tayo dayjay lugar at masapol nga usaran tayo di description, di adjectives tayo. Then kastamatan dayjay panangiladawan tayo dayjay karakter. Okay? Ket panagkunak ket daytan ti dapat misa. Relasyon ti karakter, ti karakterisasyon ken ti local color. No apay nga interrelated dagitoy. Dagiti karakter babaen ti insamayan na panakaiparanda tungpalen da dagiti rekisito ti local color. Wamat. Ano ala tayo dagiti karakter ng roda dagijay ano datay libro datay collection ti short story time Winesburg, Ohio. Kaya international yan. Makita digijay makita digijay characters na digijay. Makita ti kalkalsada da, makita ti lugar da, mailadawam no siya sinno digijay tao nga the personalities that inhabit the place. Makita mo laro din lugar da, makita pa digijay karakter nga agbibiyag iti dayjay lugar. Nagbibilag digiti ka bati tayo maliklikat digiti international digiti the piece of the string God sees the truth but wait digiti nga classics nakadado digiti the piece of the string makita day pagbagana diyan nga banking na panagna di dayjay karakter dayjay ta nganing ket dayjay panag panati arado kung panano dijay dagiti nakalalagip a karakter iti literatura tayo pinamaris dapay ti local color ni Ilocano. One adoda dagiti nakalalagip ket talaga ni fighting pugi iti maysa nakalalagip iti literatura tayo ni pay ulit Sergio dijay
Ni do pa digiti karakter napipigsa. Nang runa digiti karakter digiti nobela tayo. Talaga namin nga digiti nobela ket larger than life digito. So nga makita yo nga no agbayag dayjay nobela ket nakalalagip daytoy a karakter. Malaglagip iti Ilocano. Ken kastama ton nabuyugan iti local color. Ken i-duplik manan, i-reflect nga awan ti pinarnoy tayo iti Ilocano saan local color. Ket dayjay ti siguro nagpatingganan kakabsat daytoy diskusyon ko itat malem tapno sumublat iti dagduma. Ket agyamanak kada kayo amin, agyamanak iti Gumil Pilipinas, agyamanak iti organizer, ti host ti Gumil Ilocos Norte, iti daytoy program directress tayo ni ading Analisa Gaspar, ken digiti liderato ken digiti membros ti Gumil Ilocos Norte. Giyamanak unay iti daytoy intedyo kanyak. Dapay kas na kunak dapay dua nga panagparang tayo iti Dapayan 2020 virtual Dapayan. Giyamanak. Kristianina Joel, ako Joel Manuel. At patek mata bagai ni tintay panagdengeg kada kitoy ginagama sinalaysa ni ako Joel Manuel. At may pakita tayo ti datoy kinairukano ti karakter ti fiction tayo kasama ten may pakita tayo ti garit ti lugar nga kay Ilocos. Ken medyo nagkurang datay ko kahit kuman lang nadakamatin datay kanang mamukin ni Joel datay at datay gayam nagitay naaramin ng talo tinaramin na short film. So na ti producer, so na pa ti director ken scriptwriter kada ito yung short film. Ababa a pelikula. Nas pagkisangat mangga high-tech lakay ken kaldero ni Tata Konoto. Siguro ito no madamdama basta narami tayo bigat ito malpas nga agsarita digito'y duwatay na nabati ang lecturer tayo isang totiin tayo panag Q&A panagsaludsod. Ayan. Ket manen just na Joel intay nga ro day sarono adenggen di may sa lecture manipod iti kadwari met lang iti Gumil Pilipinas and sigo naman sorry to colegio ken high school nagpaay operation supervisor may sa recruitment agency ngem mahan nga dati nasken amotay ket dingay sona ket may sa manurat iti sarita ken nobela. Adda iti kaslalate na i-example tatay ni Joel adda iti nobela na may sa ditoy dati balasang manen ni Auntie Rosie kasama ni balang kantis anam nama ket indanon ni insan lukreng upa ken kawitan ken ni Auntie Maring ken ti triple M sa addan sapay magamang sursuraten na itatta kakabsat. Isu mga auditor ti Gumil Pilipinas ken napapaypay as panelist ti Hasnaan Ilocano Literary Workshop. Otat ti sumarunong agsarita awan sa balin mo dini Estela Disquera Guerrero iti topiko foreshadowing and flashback. Para paripini. Paripini. Estela? Naimbag nga di kakabsat, panggagtak matlaeng. When? Kagyaman ako na eh.
Imbaga malam tayo kakabsat ket medyo ang nervyosak ta nakalalaing ni Apo Joel Manuel nga sa runwat. Numuna ket nakusel daytoy topiko han nga siya nga san ko mga siya iti mang lecture may papanday toy foreshadowing kan flashback kuno ti paripirip kan ti lagit pa nakalabas. No dikit din ni Apo Editor Juan Asuncion kuma. Ngem hangkong ammo hansa nga na ipakada nga na imbag na Apo Neo Valdez ket idi malem ti Biyernes tinawagan nakmeten ni Neo nga isubli na kanya ti topiko nga imbagak nga para kina Apo Juan Asuncion. At kini ading ana ajay slide ko. Dito ti umuna. Tinaipaakang kit di kanya kat daytoy foreshadowing, flashback, kan symbolism. Indya ka mo na matratar ko amin, gaputa. Iti amin nga lecture, may papan iti kadagitoy devices, wino dagiti makungko ng raman, iti panagsurat iti fiction, nga topiko, no man pa dito may sakadagiti kapintasan nga device, wino raman ti panagsurat iti fiction. Iso nga ano sanda kakabsat ibinsa-binsak kada kayo gaputa nagkamtudak ti oras hankon nga na-translate nga nalaing or na-translate amin daytoy PowerPoint ko so nga ano santay kadin aya palagip ko man laeng asino kada kayo kadagiti participants ti adda iti libro Dayjay man Gumil Filipinas Tagnawa Series 1, Antolohiya dagita sarita nga Ilocano. Daytoy nga libro, adda kada kayo no, adda kanyayo pangaasiyo ta irwaryo. Ngamin han dapot ako nakon han nga pudno nga siya iti mang lecture ko mano dikiti ni Apo Juan Asuncion, iso nga nagkamtudak to oras para iti presentation. Lokatan nyo ijay page 104. Ada kanyayo dayjay dayjay illustrations ko para iti daytoy nga lecture. Okay, first slide. Nalawag ka kabsat? Ti tema tayo iti daytoy nga dap-ayan ket ni manurat iti panawen ti angol. Kinagpaysunat aramatat kuma nga illustration nga istorya ket dayjay Love in the Time of Cholera ni Apo Gabriel Garcia Marquez. Ngam nalagip ko nga inusargaya man daytoy ni Apo Rene Abeva. So nga ko nakat ay narigat mat nga dublet dayjay iso nga tinalagip ko nga aramatan tataket daytoy matlang mismo nga sarita nga na iraman ditoy nga libro nga antolohiya dagiti sarita nga Ilocano ti ipapatay ni Uncle Andro. Originally daytoy ket naipablaak iti Bannawag idi October 5, 2015 ti paulo na ket Uncle Andro. So ano adda ko makanya dito nga kopya tapno nalawag ket pangaasi kakabsat lokatan nyo daytoy. Rugitay nga rod iti definition ti foreshadowing. Anya nga min daytoy makunkuna nga foreshadowing wenno kanya tayo ko mga Ilocano ket paripirip ko na tayo. Kasla lang dati ipasirip mo kasla ko mga eksena. The foreshadowing ko na natoy ket literary device that writers something that is to follow or appear later in a story. So daytoy ket maysa nga pahapyaw ko na dako maiti Tagalog, paripirip ko na tayo iti Ilocano. Hangko nga mono kusto dagiti term nga palais. Kasi dadagiti daddo mga lugar nga giparipirip ket panagpalais ko na kasi lala ngay dati ipasagid mo. Kasi dati ipasagid mo. Ngem iti Filipino ko na dakat pahapyaw. Mararamat daytoy
gapo takayat tayo nga guyo-guyan wenno kahit tayo nga create iti suspense, kahit tayo nga create iti suspense ano kastakat adamot iti banag nga kayat nga amuan da dyan ay reader kat ituloy na nga basaan da dyan istorya tayo. Tatay, nasubyan tayo lecture na Apo Joel Manuel na ibaga ng daday tay triumvirate iti fiction writing. DJ plot, setting, kan character. Looking forward, no kitan tayo iti daduma pay nga raman, dahito kuma foreshadowing kan di flashback, kat dahito iti ang develop pay kadayjay nga triumvirate. Dayjay nga talo nga banag. Tano kastakat na pinpinkas pay iti panakayablat ti sarita tayo wenno iti nobela tayo. Writers and storytellers utilize recurring symbols. Tatagsapa, isawahan ko na ikikuan dito yung tatagsapa gamin, nagpindas di pa ng discuss ni Manong nga Ben kan ni Rhea, may papan ka iti symbols kan motives iti poetry. Agparay humot lang iti discussion na no idilig tayo di tayo nga iti fiction. So nga san kun nga ulitin ng tatlo hamot nga makahuma. Next slide, Ana. Next slide, ading ko. Okay. Digiti nga ro, ikang kahit common examples, the elements nga mas usar iti foreshadowing. Kas kuma iti dialogue. Nudad duma, gistart ka kasto, no, basa kayo, kadwan ka na kayo katagbasa ti English, no, sabi ko matagbasa kayo mo iti Ilocano. Symbols, kas kuma iti dara, the kulay, yung klase ti bilit, the birds, hanga basta nga bilit no ka iti iranta tayo. Slano dad dumakat makayo, apay nga maya ti inusar na, apay nga eagle ti inusar na, apay nga kastoy ti inusar, apay nga dara nga na iparukpukot, nakalablab baga, apay nga dara kat adatilok na nga nagisip. Or certain colors, apay nga ti may pakita nga color nga kat nalabaga, apay nga duyaw. Ada amin di kayat nga sa unday ito nga iparipirip, wino kayat nga ipasimudaag da jenay manurat, da jenay writer. Kat da ito yung iti mangguyugoy tirik na di jenay reader, tano kasta takwatan na, nunya ti kayat nga sa unday ito j end na. Ikang kayo iti may isang symbol nga nosar dito nga paripirip dito ipapatay na Uncle Andrew. Tinusar ko dito ikat da jay Rosal. Kuna nagtoy nakikinita kami at talo di kinaot ti bagat ti bulsana ket inwarna ti may sa nakapuspusaksak asabong ti Rosal. Ket da jay tin parabaw na ajay nga Rosal in parabaw na ijen iti lungon ni Uncle Andrew. Ket daytoy nga Rosal nagbukar ije end. Anya ti iso ti nangikugnalan or iso ti nangikugnala sa writer DJ panaka kayam ammo nga dagayam iti putot ni Uncle Andrew nga hangam ammo dagiti kabagyan na. Tatatamuda kat talaga nga awan ti may bati na kanya data naglag daron ng Uncle Dangam at dagayam iti duldulin na. So DJ nga Rosal nagbukar ijay udi. Kat tinakay aspingan na dayjay kat dayjay ay anak na adagayam iti anak na. So foreshadowing gamin no nakatek-technical latang sa inkoklat ay giant udi na ngayon kabel ko latan nga adagayam iti anak na mat ng Uncle Andrew kaslawam man lang iti dramatic effect na. Tati may sapay nga rason na aping ag foreshadow tayo kat tatmadamot ti dramatic effect na. Kaslamat la ko man nagbuybuya tayo iti telenovela dayjay surat nga may lumulumeng nga dayjay gayam masurat ka dayjay gayam iti mangipakita wenno mangipakaammo ti kinapudno o kinatao na di may isang karakter no sino dayjay nga anak gayam sunat ti mayaman dayjay ket may isang paripirip tano ka sa dayjay sursuruton mo't dayjay na buybuya dayjay di ba ma-curious ka no anya dayjay kas jay iti
iti function na daytoy foreshadowing. May isa nga function na. May isa pay nga example nga ti foreshadowing ket no nya ti panawon. Kas ko maijay nya ti kasapno na ti formation nya clouds, naangin kadi at tudtudo kadi. Anya, dagitoy ket paripirip amin kas lako mano DJ character mo ket agbiyahe. Ket makita mo nga aglangaban ti panawon. Impakita di writer nga aglangab ti panawon. Kahit nakasawno naglangab ti panawon, mabalin nga adda iti mapasamak di sa mga saruno nga pasat ti istorya dati mapasamak nga kasla ko man. Madisgrasya DJ character mo gapo nga rod ta nagtudo or nagbagyo or whatsoever. Nga di muna pa laeng imparipirip mo DJ nga mapasama. DJ panang ipakita mo yung panang describer mo iti may nga say for example git na ulep impakita mo imparipirip no baga kumangay ket impahapyaw mo nga dati mapasama ijay nga character mo. Next is character reaction. Dito character reaction nakakabilito iti kasla ko mag-apprehension, curiosity, ken secrecy. Kasla ko ba di limod-limod or whatsoever nga po. Kinagpaiso na dito iti papatay ng Uncle Andrew, ijay pala ang first nga paragraph ko di introduction na nag-foreshadow ak na sigsigudan. Ibasak kada kayo. Nagkinarasas da antidadang ken antimuni di sumungat ti paraangan ni nanasulang. Nagkurotret timuging ni antimuning ket kasla gimil ayab dagiti bullad a matana. Kinirman ni antidadang isunang agtanang. Nagmisuot ni antimuning. Nagtanong pra daytoy sa nanguros. Nagkatawmet ni antidadang tamaray aw unay itinaramid ti kakana. So, the first pailaeng kasla ini kakon iti hint DJ reader ko apay nga naginera sa asda. So may sanga banag no apay nga gusto iti foreshadowing is to catch the attention of the reader. Ano dati pagpanunutan na ket maalam DJ na attention na ituloy na nga basaan DJ sarita mo DJ novela. Next is the time wino di season wino di siya ko na tayo no nya ti oras na ba day midnight ba don wino nya panagtutudo wino anya man pay. Nakakabil dito ti time or season tayo inayin ko di spring and winter. Ng pangpangasa yun nagsusurat kayo kat agsubitin niyo ko na ni Apo Joel di local color. Awan to winter can spring tayo dito. Isang surat kayo, kit iti setting niyo kat iti Pilipinas, gaputa data iti tropics, yung aramaten nga dati winter can spring tayo. Awan nga minti winter can spring tayo. Agsubli kayo iti lecture ni Apo Joel Manuel. Ije setting, mabalin mat siguro nga ipakita jay ko ti graveyard, battlefield, naisina nga dalan, or whatsoever. Anything nga mabalin mo nga i-foreshadow, nga mai-connectar mo lang iti istorya. Han ka nga gusar ti foreshadow, nga han nga mai-connectar ijay iti istorya. Masapol nga mai-connectar imat lang iti istorya. Next slide adding ko. Identify 5 types of foreshadowing. So datoy nakita yon dati prophecy, flashback, symbolic, red herring, and lesson opening. So di red herring so tihang nga familiar kanya yo ditoy dati babatiket na nga sa wen. Kinagpaiso na kadagay na nga la iti creative writing kas la review lang kanya to dito yun ay iti definitions terms na. Next slide adding ko. Next slide, Ana. Ditoy. Dito may sapen nga nagan iti foreshadowing. No? Dito na dumagamin, kunagaan niya gamin iti foreshadowing.
Dahil ti kapintasan ti explanation na, dito ko ni Chekhov's gun. Naapay nga Chekhov's gun gamin, ni Chekhov kat may isang Russian writer, ni Anton Chekhov, in the 20th century. Kat may isang prinsipyo na, sang kaibaga na kadagiti adala ni di, nga no, agaramid kat story, kat kaspagaringan ko maimbaga mga ginti story, kat adati, in kabil mo nga paltog, masapol nga dahil nga paltog, mausar mo to ije to sa bali nga pa sa tistoryam. So ko na kada ito ko na the phrase originates from famous 20th century author and playwright Anton Chekhov, who said, if in Act 1 you have a pistol hanging on the wall, then it must fire in the last act. Isa din bagagtatay kanyayo, ngano niya madaging foreshadow, masapol nga maramat mo da ito kadagigay about udi nga pasati storyam. Asla ko madaya. Anom gamin da in close up kumadaya ni no kuma iti pelikula ket aday ti pistol nga asla ko malinukatan na niya winigi pagtugkas jay. Ket hamot nga no sang EJ end or hamot nga na gamit or whatsoever. Then agbalin nga useless. Masapong nga itatanday jayan again ti story. So anything nga rod nga aramatem ijay panagpapintas ti story nga asla foreshadow kumano nyaman pwede di gamitin nga foreshadow either dialogue, symbol, omens or character reaction or whatsoever, masapol nga da iti kasilpuna kadagay sa masaruno nga pasati storyam. Next slide ading ko. Okay, dito. Writers tend to utilize one of the forms of foreshadowing in their work. Duwa dito ay direct foreshadowing, kanda indirect foreshadowing. Kitag pa isa na rason na apay nga dito ipapatay ng Andrew tigi inaramat kong istorya kat adat to dito duwa nga direct foreshadowing kit indirect foreshadowing. Inaramat ko dito ay. Inaramat ko di muna kit inaramat ko mutlang iji page 105 no da kanyayo EJ, may kamano nga paragraph na dito. Di mo nga paragraph na, nagatidog. Dito may sakit, iso ti direct foreshadowing, tanaylaga dito, nailaga dito, yung foreshadow na within identity story na. So, nakaunod mo't lang identity story na, ngam, adagay, identity foreshadow na. Tanan, basahan tayo nga nalalaing, kas lala flashback ko na kuma yung haan foreshadow di gina da dumba dito nga pasut na ibasan to lang yan no pas paganda da 2 oras yo. Next slide adin ko. Ito. Overall, as a literary device, foreshadowing functions as a means of focusing a reader's attention and or setting up anticipation, narrative revelation, or plot twist. Siguro, nung napintas ti panakausap tayo, mayat iti tinag na dagay istorya tayo, winigay nobela tayo. Yung nuhaan nga napintas, next slide adin ko. Dito ay, nuhaan mo't nga napintas, makapadisappoint po. So, orjo ko nakatay nga, kay gamgamit ti foreshadow nga awan iti tuloy na, no awan iti outcome na or whatsoever ang pamuti. Exact na term na EJ. Nga masapol nga, diretso dayjay. Kung nag-foreshadow kayo, masapol nga dati resulta na EJ bandati hindi na. Okay, sa pantayo iti flashback. Flashback, dinamag ko kiniapo Daniel Nesperos, tahang ko nga may translate iti Ilocano, pat ko na nataljap na palabas ko na namot iti flashback. So nga, taljap na palabas ko nakmat bituyan na. Next slide, ading ko. Flashback. May sapay nga awag iti flashback kat analepsis. Di kita tumahanda gamitin di flashback, lalo ka dagi medyo lumapandan ka dagi higher nga
Dagay linguist kumakakas jay kay aramid da iti creative writing winuhan dagay jay nagaramid da analysis handa nga susaran launa iti flashback no di iti susaran dapat analysis pero the same term day jay as in mat di term mat nga foreshadowing tanda jay Russian author nga day jay nga ni Anton Chekhov may samot lang nga term day jay Chekhov's gun tanda jay foreshadowing so hampay ko mga maululaw. So it is an interjected scene that takes the narratives back in time from the current point in the story. Kinagpaiso na idamdamok na surat, dito timuna nga nasusurok kaputay so timuna nga insuro na kanya kunying Spain na kanya dedi 1 SP Hidalgo. At timuna nga komento na kanya dedi 1 SP Hidalgo pangpangasin balasang po tahan mo pagsilsil po tibamban ken alupasi pag sinaam ket no kayat mo nga adatiban-ban na de jinay saritam kuna na agaramat ka ti flashback ket ijen nang in-explain kanya ti flashback kasatno iti panangaramat iti flashback kunana ni Juan Asuncion so nga so kung dapat itimang lecture na ito, dahil kanong kitatakkilan nga problema kadagiti amin nga writers. And kadagiti amin nga maitad kanyada nga manuskrito, dahil iti kanayon na nga bilbilawan. No kasatnong isingit digay writer, digay flashback na. Kadagi jay agda ti libro na katimba katay, kasusurutan kasla di buo nga dayjay after dinay paragraph din nato na flashback amin ng dayjay. Si Bubukal nga nag-flashback dayjay ingana iti page 110. Usually di flashback i-explain na no anya tinapasawak tinapalabas no apay nga dayto agdama nga istorya tatta at dayto agdama nga mapaspasama. Kas kumaiti dayto papatay ng Uncle Andrew iti flashback dito, i-explain na no apay nga ni Nana Solang kat isolated iso na kadikabaryan na. I-explain na no apay nga iso na kat agmaymaysa. I-explain na no apay nga iso na kat kasla nakapintiman. No awan iti flashback, haan nga matarusan da ginay reader no apay nga kasday iti biyag ni Nana Solang. Ket hanmat nga ma-relate the present story ijay kay kusawan da jinay pakabuklang ti story, pakabuklang ti storya ijay ending na nawan da jay flashback na. Sakay ko mata nasuntan da ijay nga da kanya yung da jinay dati mas masak surutan may storya nga pagpugnalak dati papatay na Uncle Andrew amok nga masurutan niyo. Na makita yung giant, page 109, nagatidog da jay flashback na. Kunana pa ditoy, so kung kunana ditoy, it is used to recount events. Sublianan na, da jay na event. As lalangay, ikan nakata-idea, muna niya tinapasama kiti na palpalabas. No, buya tayo iti TV, minsan at dadagi ay character nga dati trauma na. Mas na kumadagi yung babae nga, kabutang na no, dati lalaki nga makita na. Kadwan na ditoy, agkaroon ti flashback na dayjay gayang nga babae na rape ide. Daya ti flashback na dayjay. Nga dayjay gayang ti rason nga ti present nga istorya, maapay nga dayjay nga babae kat kabutang na ti lalaki. Amok nga nabuya tayo amin de Forrest Gump. Ni Forrest, amo tayo amin di pakaistorya ni Forrest Gump. Ni Forrest Gump idi nakatugaw iso na ijay nga agisistorya, itisistorya na dagay na palabas na. So, nung kitam dagay story ng Forrest Gump, dagay pelikula ng Forrest Gump, kas lalangay flashback amin dagay story na. Kat itiguan, dagay na ibakot nga kaaboy na, so tilas nga na ibaga nga asidin mo't lang gayam di papanan na. So, igiting nga nag-istorya ni Forrest Gump, dagay na pelikula ng Forrest Gump, flashback amin dagay. So, klaro dagay
example on Forrest Gump. Okay. Next slide, adding ko. Okay. Dua mo ti klase iti flashback. Internal matlaan gan external. So matlaan di pa naka-explain. The explanation before shadowing so na lang tayo kat paripirit at dito yung kat lagi na palabas. May lagyan na internal, a flashback to an earlier point in the narrative. Kas lagi pagbitlaan, lagyan na external mo to a time before the narrative started. So medyo nabaybayag basit. No baga ko may tenses, di may sa past participle, di may sa nga ikot past tense. Kasi lang iti kayarigan na din siya. Next slide, adding ko. For last leading slide. Okay. At the foreshadowing, at the flashback, at the motif flash forward, nga dahito ito't kasaling mat lang iti flashback. Prolepsis mo't itinaga na dahito. It is in the opposite direction which reveals events that will occur in the future. Dahito sa bali mo't iti function na ng kasdag function between foreshadowing and flashback. Inayon ko lang dahito, I mean, most likely baka madamdamakot at iti mga saludsod isang initaklang iti kanan iti sa insight lang, additional lang so. Dahil iti pinaka last, dahil iti lesson na niya ana, last dahil iti lesson. Dahil iti last. So hang ko nga amo nga medyo kurang medyo pati explanation na, pero whatsoever na question yan to, mawarwar no niya dagiti kaya chupay nga Ang Stella. hello? Medyo kumapoy medyo ni signal ko gamitin. Nagpisa ko doon yan. Ang pasensya ka sa taninera na nga kumigsang mo ito niyo tudok at ko. Medyo aglaps, agawan-awan di signal ko. Lecture, ngayon 4 o'clock nga sumangpet at the appointment ng imun una. So, agkita tayo man, nabali nga, pain tayo no, at the audience interaction tayo, umuuna, no, at the participant tayo, nga at the saludsud na, magaling tayo nga Rubiana. Mang Joel, I'll ask you po to open your mic. Ating ana, mabitlaan. The GNA analysis, the GNA ipapatay ni Uncle Andrew in connection with foreshadowing kan flashback, isang kuntulangan via already dito matlang ilipas ko lang. Actually, nalpas ko ngamhang ko nga na i-PowerPoint. So ngamhang ko nga ipa-intend kanya. Tapos kung ako medyo nagkamtugturas ta, di ka naman kat nag-brown out pa dito yan mi. So nga, isamsambot ko pa tayo parpangon dito eh. Pagyamanan ako, gyaman na. Agents ako, di participants, madaling iti damag, iti chat box, when ag-comment, ito
Manong Mang Joel, kitain tayo no ada digitay questions, digitay participants kayo dito. Gawin natin. At Linda. Pagkat no ada question nyo, isat nyo lang i-chat box, no raise your hand, para no ma-acknowledge na nyo, da kayo nga mismo ang tamag, dahito'y palugsugyo. Balik niyo yung rumbyanan, no, kay sa lugsug, kay damagen, dahito'y partisipante tayo, mabaling na yan ni Mario. Well, at nung digitay tayo at dito naka-live, isa naka-face-to-face, na agbubuya kayo tito, mabaling na kayo tito. Kaya mag-iti kwarto, ado kami, ni Mang George, Mang Leonor, Mang Delphine, Mang Dani, ni Tita Ador, ni Sir Mario, syempre, ni Mang Daniel, ni Mang Imelda. Sorry. The question na dito ay ading ana. Mabalin ka di apo dit dumawat ti hand out ti presentation. Dumagawat dati head out ti presentation. Dito. Dawat da iti Kopya ti presentation ninong. Hand out. When? Dito save dito, naka-record dito, magaling i-replay, magaling yung time to mag-client, i-replay yun sa yung ano pa, magaling mo kasi kasi Kidawon tayo ti gomil leadership ano anya ti ko apo niyo ti bagbagada nga head out dati siguro dayay kopya ti presentation siguro ti kayat nga may pay kadakwada ana kakasat mabaling nga oras adam tigli prepared nga kaya niya prepared nga PowerPoint presentation niyo nga talaga pamalubos dagitoy kanto kidawin minto nga dagitoy lecturers ti pamalubos da sa maornong to dagitoy ket mabaling may kan dagitoy participants registered participants yan hard copy or ano dili ngarod mo pa ano hard copy soft copy na pan siguro at gayam dito'y baba dito'y Zoom at gayam dati file kunana dito iya nga mabaling nga at makikita nga file kunana dito Nati function na dito, nati chat box, Zoom group chat box, ada file kung ano dito. Ngindabagan tayo kini ako na yun ang inyo timakunana. Kanya kanila niya sa kasod. Mabaling ka no, ti may kan nga makaalada ti kopya ti handouts kung nadamot ako na yun. Dagiti ko, dagiti. Ada may isang nagkindaw dito ay. PowerPoint. Well, ano, dati kanya kaya ako nga lecture no palumusan niya. Sige. Si Papalubos kanya gabyang si Papalubos aklat kapsat. Mabaling ko nga
tinabasa dito, through kanong ituta kanong email ta kanyami, tanong timang send. Siguro na-send mo lang siguro no kailangan sa kasami nga pa tulad na po. Wala pa usap dyan. Pag email ng tulatan, through the email sa Pilipinas, so the request, hindi mangited. No what request da, dari ka mga general nga ito na dagos kanina. Ag-email tala ti Gumit Pilipinas. Dito ti siguro na mayat no ilanad jud iti dati patan aposet diyan tapno amo da email anda. Pwede send ka ti Gmail address. Na-send ko makat dati slides ko. Dati ni ading anak. Pwede natin sa isang ito. Diyan, may ako po email address niyo Valdez Balda na pang kawan. Send ako ada kay Jay. Until I say that Well. my son iti Alejandro. Paramig nga evaluation forms untuk pagkikaning kay email address ko kalabsa. So nakatipatay pa tuludan lagi jay presentation lagi tay lecturer ay maluwas da. Okay. Masapol ta evaluation sa saktay nga maited di slides. Wan atap na makompleto tayo lang dati documentation tayo kapsa. Documentation pa tayo nakabigay. Abakay may isa masalod sa dito yapo, dahil mo no kakalakay nga dati pakikurungan man, manipot ka ni Pia Rebolledo, kaya makunayo may papa ni Genre Apo. Sino yung kabalang ang sumbat? Well, yun na Stella. Yan na dyan ako. Hindi ay isa nito Ria Rebolledo. Ano tumakunayo may papa ni Genre. O nga magagat ko. Saan dati chat box sa Ma'am Estela at dati dati question ni Ria. Question ni Ria Rebolledo. Kanya ako na yung may kapan ni Genre ako. Kanyam sa dayjay. Chat mo sa bat. Kanyam sa dayjay. Chat mo sa bat dati genre. Ano ket ti genre no kana tayo dati type typology dati literatura. Kanya ti kanya forma. Kanya ti kana ket sila ay genre tayo dati san nga sila ti genre tayo dati ket sarita dati ket nobela napikat fiction epic napikat lakas dia samat ano dapat kita sub genre no pa ya kung tayo kat no parigang drama ada kita farce ada comedy ada high drama sa akin dire ko ada ko ni Shakespeare kaya kita ibaga tayo mga dapat ano na song batak DJ question mo anya makunayo may papaniti genre may papan ka digiti genre ka di wano anya pa iti kaya mga maamon ka ito ay pagdidiferensya anda ka di anya pa
Chapi-chapi lang. Hindi maawatan. Ano rin yung pagdidiferensyahan na ito yung genre tayo kat no data gano kat talagang data dani ko talagang short data kan talagang karoonaan na kat kadajay napintas apan nakasangal di balikas kan baba ang relative frozen akat medyo pada ito tindag dito ito narrative niya raw. Come on, jak saan unay nga masapol nga may specify ko nga jay question mo ading Rhea no sanot at no nalaklaka tayo nga punteriya inda jay answer tayo. May nakikita dito yung salsaya. Siyempre, para sa lutsod ni Hildon. Ang genre ti fiction ito ba nawag ako. Siguro kasi makasumbat mo ito kasi kita talagang nawag. Yung kapag ito yung babagan, open and close parenthesis. Sci-fi, mabaling ka. Siguro kahit na mabaling sci-fi fiction. Ano kayo nga mabaling nga ito. Nawag kumat makasumbat, mabaling nga sci-fi, fantasy. Ada clarification ni Rhea dito pa yun ninong. When mag-jewel sci-fi, fantasy, kung na. Wen, ada dumot nga rumumar ito ta nga genre ti fiction kat sci-fi wen futuristic kasjay dapat di kita alternate o na alternative history kaspari kan pangsurat ka ti sarita kada di saritam ket saan nga natay ni sino natin ni Hitler. Oh, saan nga natay? Gayam dahil di gayam nag-suicide di jay ket double ni Hitler. Sperikan kas jay istorya ket alternative fiction. May papati pa na kay pablati banawag. Kamaon sama di kita taga banawag dito apo ta so ako matimang sumpat ka dito ay dapat ado ka question dito yan kakabsat. Oo. Mabalin ka i-submit ti sci-fi, science fiction. Kinapod no na kasya matira do mga starita jay banawag. Jaka mo no ti classification na very ko ngamin dito kasi kantinum ngamin dito sci-fi stamatan dito fantasy akat mabaling nga saan nga science awan ti elemento ti science na nato nga madati fantasya na kasi lang kita istorya da lang kita istorya da Neil Gaiman da Ursula Le Guin biyay fantasy hindi sci-fi ket talagang nabayag mo ti sci-fi yan ta nadangarot di kitay Fugu Awards kung nang salita the Nebula Awards kung na nagijay nga napukanti sci-fi science fiction dinapudo na dati Mammoth Encyclopedia of Science Fiction ko dito nga puno katado nga ipagbagana dito nga kitay science panti science fiction nga di kita ini pagpablaak ito kat alam mo iba panti data science fiction mabalin ag-acceptar damot sa banawag kasamot ti fantasy kan
Jak amo no anya ready, jak amo na natin klasifikasyon dahil sinurat ko nga siguro science fiction mo na dyan. Ngam ada religious ada ni Ma'am Lindan. Hello manang. The religious flavor na dahil di makina ti kina immortal na sinurat ko dyan para dyan banawat at na ipablaak mo dyan makina ti kina immortal nga naglaok ti science fiction ken the belief at kaya't na nagbaling nga immortal iso nga nang invento ti makina yung dadi magay makina ket naturog iso na iti 1,000 years ket idi makariing nalpasan ti 1,000 years nalpas mo ti millennium ket awanon ti tao iti daga iso na tinabati saan nga naapektaran iti panagungar ket may sanan ditoy daga diti odina ano pa local color ti Ilocano iti science fiction fantasy speculative fiction wala dapat ba isa fantasy datay titali manipud iti langit na sarita ket Ilocano ko dayay ti setting na talaga nga ti local color na ijay purok mi iti baliweg ijay mismo ko mga raangam mikat na ibaga sa jay at dadi jay characters kasla kumada tay may sa pilosopo nga lakay nga kunana amin kano nga da sa dingato nga gapu sa dingato ket aramid ti sindikato kunana dati nga lakay iso nga basta gapu ti dingato aramid ti sindikato kasla kumano muminat ti lumakat ti presyo ti mangga aramid ti sindikato. So kasi di ba matinakit dati nga karakter. Ado da nga karakter ti deto. Ijay speculative fiction dyan. Ito yung madamdamat sisinalod sa tayo adan ni tapos lingga dito sarita sabay magtay na yan na di ang misalay sa iti ato lecture na pangistan na ako bayo mo na ay pag-uusap ko may klasa pag-ipihan mo na yung makamamukay kayong ko na kamamudan na lang kada nga mamo tas lingdati linggawan tas lalaro ko na ko na kasi kata-kata niya Rubiabia adra at mayadan ni pamilya na iti Quezon City susurat iti Daniel sarita ng salaysay iti Ilocano yes kabelan na pa iti post ka nag-edit kalwa pagsasao ang Rugia nagsurat iti 19 nagbali na kaming editorial ti Banlawag iti ka kay Suna babae ang nagbali na kaming ti Banlawag pablahat ni Masawa Magazine tumuna ang novela na naniniwan yung tinovela na lagi dibitwen. Pati pablaken iti nasuro ka sa gas kanasot adani kan salaysay kanasuro ka 20 sa salita. Kung magmamano ka lagi ti Ingles adani na tirimwan iti ani journal iti Cultural Center of the Philippines. Sa kadagdag siya Tindosa, Tago, na asangalan man ina. Pataros sa pagpadang impagati UP Press, bagiti dano mo.
Kami nga inamiris ni Roderick Galan, nagitiganin na atas may sa chapter tilibuna. The promise of gender, history, and nationalism in contemporary Spanish literature. Paglaat ni Ateneo de Manila University Press. May isa ka editor ti Corditan. Oh. Mga kwentong Ilogo. Ikaw na libro di Ilocano manurat anay pataros. Iti Filipino Ken naawat iti National Book Award. Nakaawat iti grant para iti panagsurat ti Salaysay manipot iti CCP iti 1994. Inyalat na ti may kadwagong guna ti Salaysay, ti Vice Governor Constante V. Kulangen Award for Literature. Sumet lang atawen. Nangabag ito muna akong guna ti salita na taeng ti kapututan iti pa-contest ti Sirmata Magazine iti 2001. Naikan iti grant manipot iti National Book Development Trust Fund para iti panagsurat iti nobela ng Ilocano iti 2013. Iti 2015 impa iti Gobel Pilipinas kay kuana ti Leona Florentino Award. Dati apot ti kangatuan pamadayaw nga may ti Gobel Pilipinas iti manurat ng Ilocana. Iti sumerlang nga tawen pinadayawan ti Onion ng mga manunulat sa Pilipinas yung PIL atas gawad pambansang alagad ng batas ay gawad pambansang alagad ni Balagtas for Ilocano Fiction. Iti 2016 impablaat ti Sanyata Publications ti Kalinawa ikaunaan a nobela na anay libro. Editorita ti University of the Philippines Press kanagsusurat talang iti Banawag. Numi sa Mirana. Deta ako ti panangyaman mo, ti sumarunong at sarita ni Apo Linda Lingbawan Bulong. Apo Linda. Thank you, Manong Mario. Kita namin. Mangagnak ka di, matlaan. Mangagnak. Nalawag ka di. Kasla amin daytoy connection ko kat medyo saan nga nasaya. At iso nga kayat ko nga damagan no manggagdakbat lang. Loud and clear. Okay. Okay. Sige, thank you. Sorry tataak lang ag-sign in kasi baga kanineo 3 o'clock namin ti virtual mass me ti Domingo. So nga ko oray siya to lang ti maudi nga agsaritan. So nga sorry Joel, Estelle. Jak nang gamin dagi jay kwa dagi tay in lecture yo. Nung kuna ni Neo, anything under the sun ni joke. Wala oray no general treatment lang ti sarita ti lecture mun manang kuna na. Ket iso nga idirabi anya nga idila ang kalman nga imbaga ni Neo nga winda ito yung iso nga kuno ket anya nga rod nga taaya ti i-lecture ko, i-rehash ko dagi jay ina-lecture ko idin. Tsak mo mabiro ka dagi files ko nga dagi lecture ko tadda ngamin hard copy nga addamot ngamin hard copy idi dagi lectures ko. Iso nga kunak ni Ana sige nagmarathon tatay parbangon kunak ni Ana. So ipakita klaeng ay 110 ti lecture ko in marathon ko lang ngayon naramin idirabi. Ngam kunak no adda no natraton ti Ana or Mang Mario, can you just call my attention no medyo agpukaw datoy kwa kasi ginagaw kami ngamin ti bandwidth ditoy balay. Talo kami nga gusto sir. Okay. You just chat me no kwatap na mo no anya teramidok. No mabalinda yung remedyoan ko na ka. Anyway, idi rabi pang panunutok no adda nag-lecture da Joel kun Estelle may panggap iti local color, characterization, anya pa digi da duma flashback and foreshadowing sa kan ni Estelle kuna na time. Kuna na one sa asjesa ti in lecture da itay no nasurot day programa. Anya nga rod pa lang di mabalin ko kung mga ibaga. Iso nga di pampanunutak. Siguro talimudo ka kiti lengguwahe, ti language. So nga ti paulo daytoy lecture tapi nauluak mo't api man.
Panang tiliw ka dagiti balikas. Semicolon, ti pateg ti lengguwahe iti panagsurat. Panagkunak may sa dayto yung banag nga masapul nga kitaan tayo no masapul nga panunutan wenno i-consider ti may sa manurat sakbay sakbay nga mangbukal ka wenno uray no ammom amin dagiti elemento ti panagsuratan no ti lengguwahe no han mo met nga mausar day ta lengguwahe ngo kayat mo saan mo ang mausar dagito nga elemento. So sabi ko ay kunak ti bagik okay language trataron tayo ti language. Ket dagito iti insurat ko iti may sa idi a klase mi malagip ko ngamin idi nag-enroll akmet kampay idi ti creative writing, ti master's degree ti creative writing ngam gumot nga pinalpas. So may sa kadagi professor ko, may sa kadagi tinalaing aman nurat amamuyo ni Butch Delisay isu ti maestro mi ti creative writing workshop. Kunana di basic namin daytoy creative writing workshop 1 DJ ti pinaka basic na kwati short fiction writing. Kunana kada kami tu imo na nga imbaga na kada kami describe an egg kunana. Miladawan nyo ti itlog. DJ laang timbaga na. Ket no da kayo sige. Asino kada kayo ti di pay nakakita iti itlog no asino kada kayo ti di makaammuti lang ati itlog. Siguro amuta yung amin manya ti lang ati itlog aya. So kunami oray DJ class mi kunami idi ko kunami kan pampanunutan mi anya ti role na ti itlog ti panagdescribe ti itlog ti panagsurat ti sarita. DJ ti saludsod mi di. Oray siyak met aka apay anya daytoy kunak. Ngam ti idi padasat nga iladawan ti itlog. Adu dagiti simnak iti utek ko. Ket siguro no kada kayong agdengdeng tata no damag kumakada kayo or no da kayo ti paladawak kada ito yung assignment no exercise. Anya ti kasano nga iladawan nyo ti itlog. Siguro oray no da kayo agdudumaon no gupgupon tayo ti description wano pa na nang iladawan dagiti adda ita ditoy agsasabali ti description tayo ti itlog. Depende no kasano ti panagkita tayo ti itlog. Kani. So in that exercise nakita no kasano nga usaran tayo ti utek tayo no dayjay resources nga naimbak no dagiti na urnong a resources iti utek tayo. Takang runaan na ngamin uray anya ti ararang uray anya ti bagbaga tayo aggapu amin amin nga produkto ti sinurat tayo manon no ibagbaga tayo aggapu amin dayta iti utek tayo no anya dagiti na urnong nga impormasyon iti utek dayjay iti rumwar kada tayo. Kuna ni Ria, the reaction dito yun nga makikita. Kuna na itlog kano natangkan iti ruwar, nananam iti unag. Sige, dayjay may nga description. Sige man nga rod, exercise lang dayto, i-chat nyo man nga rod, tinagduma pa yung reaction nyo, ano, panagiladawan nyo ti itlog. Okay, kasano ti panangiladawan ko? First of all, nga napanunot ko idi, anya nga itlog, anya nga klase ti itlog daytoy. Itlog ti pugo, itlog ti manok. Magsasabahali kami dagitoy kat itlog ti pato kasi dati itlog ti pato iso ti agbalin nga balot, di ba? So naluto wenno naata. Adda ukis na si bubukel wenno napetak. Kasano ti anya nga description ti usarek kun nakiliti bagik. Adda ukis na wenno saan kuna ni Ria natangken iti ruwar nananam iti uneg. Kunana ijay. Nalingta wenno na prito. So amin dagitoy no idi agangay na amiris ko it looks so simple. Kasla nakasimple nga banag ngem
agpanunot ka, no kasano, ti panakaamamom in quotation, iti itlog. No kasano ti kapamilyar ka, iti itlog. Dayjay ti importance, wano dayjay ti naamiris ko, ibaga na nga iladawan mi kanunan niya ti itlog. Di anya ti awan timbaga na basta iladawan nyo itlog, no anya ti itlog. According to how you perceive it, wano kasano anya ti panakaamuyo iti itlog. So ditoy basa ako na to'y lecture ko anya. Ditoy naamiris ko anarigat met gayam ti agiladawan. Ito'y uray ko na tayo a simple abanag. Dito'y met naamiris ko ti akem ko no kayat ko tagbalin a manurat. So lengguwahe pagsasao ti kangrunaan nga instrumento ti manurat. Daytoy ti pakaidumaan ti literatura iti dadumapay a benneg ti arte. Iti kasta tapno maitag-ay ti literatura akas arte. Ti maysa wano tapno maitag-ay ti maysa asinurat akas arte. Masapol a pulido ti panagusar kadagiti balikas. Apay nga ibagbagak daytoy apo kasi kaday daytoy panaghurhurado iti manunga tawan kadagiti pasalip ti sarita. Uray pay daniw. No kayat mo ti makisalip, maulit-ulit daytoy yan. No kayat mo ti makisalip, masapul apulido ti usarem abalikas. Dayjay napakinis. Datay maawatan, datay makapture when no, matiliw mo, dayjay talaga kayat mo nga ibaga. No daduma, no kasla iyari kumat daytoy iti arte ti panagabel. Weaving. Nasken ang mapili nga umuna dagiti kolor, di ba no syempre okay kayat ko ti agabel kunak kuma umuna anya nga disenyo ti disenyo akayat ko nga ablen anya ti kayat ko nga ipakita a disenyo into no na desisyon ako no anya ti klase na dayta nga disenyo agpili akon nga dagiti kolor nasken nga usarek. Ken syempre no kasi pa nagsurat ti sarita masapul met nga ammuam no kasano ka atiddog dayjay kayat mo nga inabel. Kasta ti pangyari ga kiti pa nagsurat iti sarita. Planuam nga umuna ti disenyo akayat mo ti kaatiddog wenno kadakkel dayjay lupot wenno dayjay inabel. Sakbay nga agpili ka iti kolor sa kanto agabel. Kasjay iti panangyari ko ti panagsurat iti sarita wenno anyaman nga klase ti literatura. Isaganam amin dagiti elemento ang masapol mo para iti dayta nga arte wenno kadayta produkto. Isukunak ditoy nasken nga ammo ti manurat ti mensahe akayat na nga idanon iti agbasbasa ken masapul an nalawag iti panunot na dayta a mensahe. Kasi no agsurat ka masapul nga dita panunot mo nalawag no anya ti kayat mo nga ibaga. Kasi madlaw nga min datay kuamay madlaw dayjay agbasbasa no nalawag ken ka dayjay akayat mo nga ibaga. Kuna tayo, ti muna masapul a panunutin dayay design iti inabel niya, tema. Kuna tayo jay mensahe akayat tayo nga ibaga. Ngem no kasano ti panagsasaganad ti panangibinsa-binsa iti mensahe tapno di maulaw ti agbasa nasken met a logical wenno agsasaganad ti panangi parang mo kadayta mensahem. Plot, dayjay kun tayo nga plot niya. So kasano nga ipaawat na dayta mensahe dayjay ti akem ti plat. Kasano nga ipaawat mo? Baban dayjay pa nagsasaganad ti panangisaritam wenno panangisurat mo kadagiti kayat mo. Logical ti presentasyon dayta sinurat mo. So no kasano nga ipaawat dayta mensahe adda dagiti usaren ti manurat tumulong ken kuana. Isu daytoyen dagiti ko na tayo metapora, wenno simbolismo, karakterisasyon, wenno dialogo, foreshadowing. Amin dagiti elemento mabalin nga na discuss da Joel kan Estel dagitoy.
So dagito iti katulungan ti manurat amang ibinsa-binsa iti mensahe na. Nga maaramid na laing daytoy umuna-unay no amuna ter aramiden na anya ti kayat ko asawen ditoy. Nasken a kabisado na ti vehicle wenno ti kangrunaan nga instrumento na. Ti aramaten na pagsasao. Amin ana imbento abalikas makuna nga abstrakto dagitoy konsepto. Amin nga concepts abstract. Ngam idun una no sindo man ti nakaimbento iti lengguwahe. Thank you kadayta. Karagi yung nagkauna nga tao tadda pagsasao tayo, mabalin tayong ibagati kayat tayo, babaan da kadagito yung balikas. Ngam usaron tayo daytoy kas napagnunumwan. Dagito yung abstrakto a konsepto usaron tayo kas napagnunumwan ti kaadwan. Iso ang nagbalin a convention kuna tayo. Nga adda anyaman nga usaran tayo nga balikas adda ibagyan na wenno irepresentar na abanag pangnagan kuna tayo pangnagan iti maysa abanag kas iti mangga okay mangga konsepto daytoy nga inimbento ti tao tapno adda pangawag na iti prutas syempre no ibagam ti mangga ammo tayo no nya DJ di ba kasi nakakita tayo idin iti mangga ket ammo tayo nga DJ tinagan na. So ammo tayo nga berde daytoy ken naalsem no no kadwan na naalsem no atapay. Ngem no maluom agbalin nga amarilyo ken nasamit, di ba? So DJ ti konsepto tayo iti mangga. So ahan mo nga ibaga nga DJ sabong nga nakita nga nalabaga mangga DJ. Kasi napagnunumwanan nga daytoy nga mangga daytoy abalikas mausar laang para kadaytoy. Itinairingan tayo ng lengguwahe. So, mausar lang para kadaytoy prutas daytoy abalikas. Inimbento ti tao ti pagsasao tapno mainaganan na dagiti banag iti aglawlaw na kan uray pa kay dagiti paset ti bagina. Amin nga abstrakto a konsepto pinanaganan ti tao ket nagusar iti balikas. Malagip ko ditoy no agdengdeng ka man Ria. May I just quote what you posted in your Facebook iti December 5. Kuna ni Ria iti poste na iti Facebook. I quote, ti kinapudno na saan ko nga mo ti agsurat iti Ilocano. Limitado ti bokabularyo. Adu kadag iti balikas iti Ilocano ti haan a maus-usar iti panagsasao ditoy. Ijay bagyo ti kayat nasawen. Ijay nga din makalisuna. Idilaeng nabiit anamiris ko limitado. In-underline ko DJ limitado. Limitado launay ti amok maipapan iti lengguwahe. Iso nga inadal ko. In-underline ko manen DJ nga balikas. Iso nga inadal ko man no kasano ti agsurat iti Ilocano. Quote. End of quote. Iti nakitak ditoy, limitado ko na. Siguro ti kayat nga sa ni Ria ditoy, limitado ti amuna iti Ilocano. Lengguwahe nga Ilocano. Iso nga inadal na. No kasano tagsurat iti Ilocano. So ditoy makita tayo saan nga automatic. Manan in-underline ko dayjay automatic asao. Nga automatic isasangbay ti lengguwahe nga Ilocano kenkwana kasi haan nga dayjay ti mabalin nga haan nga dayjay ti nariingan na pagsasao wenno haan nga dayjay ti na-encourage pagsasao para kanya na ket no kasano nga inadal na ay no kasano nga inadal ni Ria dayjay aka ituloy latan nga basaan na ti Facebook dayjay poste na ti Facebook Ria I'm plugging your post here. I'm sorry. Importante unay daytoy nga insight para kanya. Kuno uray ti sino man naman nurat. Saan apaset tinariingan na kultura ti panagsao iti Ilocano. Ngam gapo iti regget na makasurat iti Ilocano, inadal na dayta. At this point, kaya't kung ibingay iti personal apadas ko iti panagsurat iti Ilocano. Han nga gaputa kaya't ko nga ipadpadayaw ti bagi kuno anya
ngam duma ngamin dagiti personal siguro kadagiti personal nga experiences tayo adda maadal dagiti pada tayo aman nurat iso nga kayat ko ito ya punto the whole of my lecture this is my personal experience as a writer nga na-mention ko matanda ito iti may sa idi 2018 idi at the dialogue ti writers nga inangay ti ICW part dito it's a part of what I shared with the ICW the integrated the creative writing iti UP Diliman. Okay, so kayat kung ibingay ti personal lapadas ko iti panagsursurok iti lengguwahe ken no kasano ana sursurok ti agsurat bareng makatulong kadagiti agpangpanggepmet nga agsurat. Ubingak pa imprenta balikas. Idi nga min ubingak malagip ko amin natataw di ba agbasbasa da amin. Kiti mo na naka-attract iti matang ko kadagiti naganak kuno agbalba plan-plano nga aganak. This is a very important insight para kanya ka nga mabalin nga usarenyo wenno aramiden nyo kadagiti anak yo kasi kanyak idi dagiti kakabsat ko agbasbasa da idi di comics hanakhan ko pa lang mo tagbasa makikita ko dagiti illustrations ti comics so di ba graphic ti illustration ti comics niya dagiti Tagalog comics and I'm so sad tawan dagito yun hindi na haanan familiar dagiti comics nga binasbasa di ubingak ngam daytoy ti muna naka-attract ti attention ko dagiti illustration ni J Comics kan dagiti amoy di balon nga no agsao di J character ket adda balon so nga kun nakatanya nga ta daytoy nya nga ta ti kayat nga sawon dagitoy balon nga dagitoy ngam daytoy illustration mismo makita kon no anya ti no kasano agtartaray daytoy sarita di ba so nga kun mukhang interesting ito so nga kuna idi iso nga idi maka di ammo kunti agbasa tinangrugyak ang nagbasa comics. I am not ashamed to tell you that. Fan I was a fan and I still am a fan of comics. Apay kasi graphic makitam kay attractive namin DJ graphic nga mabasbasa ti ubing iti comics. DJ ti nang inspire kanya kuno DJ ti nang encourage kanya tapno sursurwag tagbasa tapno no is DJ kadi makitkita kay J Comics isu kadi mutla ang ti makit isu kadi mutlaang wenno agkumpluntar da kadi kadagiti J makitkitak a balon kakuyog DJ nga comics so kunak kasta di makabasa akon okay kastoy gayam ti raramiden da kastoy gayam ti ibagbagada dijay so nasursurok ti agbasa no nasursurok ti ad-ado sorry pero ad-adda nasursurok ti lengguwahe wenno ad-ado ti vocabulary napabaknang ko ti vocabulary gapo iti panagbasa iti comics sa anak at Tagalog it's not my native tongue kasi ti native tongue ko ket itnag ngam idi agbasa kamasapo na makipula-pulak kadagiti Ilocano nagbalin lingua franca second language ko ti Ilocano so naanya man ti knowledge ko wenno anya man tinaurnong a bokabularyo iti Tagalog naadal ko thank you to comics and then later on to liwayway daye prosa liwayway ti maysa nagsursurwak ngem muna and this is very important iso mawatak itan dagiti picture book ket kunak napintas pagadalan napintas nga pangruging ti picture book dagiti short stories for pampanunutot kita apay han nga ta nasaya at nga sublian tayo ti panagsurat iti comics educational comics nga napintas ti illustration na kasi dakkel ti impact na iti ubing dayjay graphic presentation ti istorya that is my personal experience as a child injak amo kada kayo ang agsursurat itano kasjay met ti padasyo but it is my personal experience.
Next. And injak amuno gapo iti panagbasbasak ti comics, panagbasbasak ti bannawag, wenno panagbasbasak ti naduma-duma basbasaan kasi iti maadal kun ti agbasa nang sige bagatay laangan nang rugi akti comics napanak iti kadagiti prosa, bannawag, liwayway. Ket gaputa datoy amak na nalaingmet nga agbasbasa daydi tatang ko. No inaldaw nga adda pagiwarnak nga isangpet na ijay balay. Kaslahan nga makaidna nohan nga makabasa iti pagiwarnak idi. So it is a tradition in our family to read. So I read everything. Amin ang mabalin ko basaan, binasak amin. Kaslaman dayjay injak amo no espongha ko mati utek ti maysa nga ubing. Kasla kanayon amawaw daytoy utek ko iti information, new information and reading. Reading was my primary source of information. Although ibaga tayo langan, conversations at home can do so many things. Iti tradition mi, story, this is one thing gayam payakayat kong ibingay. Iti tradition mi ngamin, storyteller, daydi lolok, daydi lolak, daydi may isa nga ikay ninauna, nga adayo nga ninauna ngam siya. So storytellers da amin, isa malagip ko daydi lolok idi, tirabi iti pangpatpaturog na kanya, dagiti epiko ni Apo ni Bulinayan, Apo ni yung mga dagiti tingyan lores. So dagiti atitidog asar sarita ti pangpatpaturog daydi lolo mi kanyak. Ngam dayjay met dayjay lolak ken natay ikit ko, ken natay kasinsin ko. Sa bali mo ti forte da kaso nursery tales. Isu nga kasla epic, nursery tales. Nagkukumbine siguro amin dito'y utek ko dagiti abanbanag. They were all accumulated by my sponge brain when I was taon ka, I was about 10 years old. Nga padpadasat man, nga usaran ti Ilocano ti panagsurat ko. Kasla adda sarita asinurat ko. At ti character ko, dayjay lang character ko ti malagip ko. Babae dayjay nga ubing nga tinagan na kat Voyager. Dayjay lang ti malagip ko. Ngam one time, na di ka takadulin dayjay ti drawer ti lamisaan nga ususarat no kasi nga sursurat ako no agad adalak nakitak na minsan nasukalak ni tatang ko nga basbasan na dayjay nga salita tsaka mo medyo I was embarrassed kasi kanyak nga biyang that was just a personal thing at that point personal thing ti panagsurat ko. I just wanted to say something. I just wanted to create my own story kasi jay so medyo na-embarrass ako di makita nga basbasan nang hana ka nagpadlaw nakita ka basbasan na after he put it down and di maba taday jay nga to ngamin dayjay lang alamisaan inininayad ko nga inala dayjay sinurat ko paunag ko kadagay ayan dagiti papel tapno awan ti makalukais awan ti makawarwar but then I have isagwek man ditoy when I became a writer my father was my first and foremost fan hindi mangrugi ako nagsurat isuna ti numero 1 a fan ko and perhaps he was proud nakita na injaka mo na niya tirik na ti ama kidi makita na dayjay nga sinurat ko dayjay Voyager. I never asked him because I was so embarrassed. Okay. Uray no na embarrass nga dayjay tinangkel tay iti reggat ko nga agsurat. Nagikurkur itak kadagiti verses idi adda ako iti grade 6.
di ba? Basa ti comics ko na. Da ngamin title ti comics nga medyo cheesy kung na tayo tatan ngam kanya kidi for a 12-year-old. Wow, napindas da ito ko na. Ti title na ngamin DJ nga serye. Novela ti comics. Dearly Beloved. Dearly Beloved. So, kung ay napindas sa dayto adaptarot dato mga rami dakman ti Daniw nga kastoy ti nga ti title na Daniw ko nakidi English DJ English DJ. So, ti title na Dearly Beloved. Unti lang malagip ko ijay. DJ lang first line. Ti lang malagip ko tatan DJ first line ko, syempre cheesy. I was 12 years old and I thought I was doing good. DJ line ko kunak I walk in the lane of the past. Wow. For a 12-year-old, that was something. Nakikita kahit ko nga katawaan. But then, do not laugh. Kasi this is where we are going to now. Idiada ako ni high school. So at the notebook, sige nga, surat-surat kada di daniw kano nga kunwari. Iti English ti medium ko, ti language ko idi. So at the notebook ko, sa notebook ko para dita. Then nakita DJ may semester iti high school. Kuna na kastakot. Among sa kabagalam tagsurat. Kuna na. You have a mastery of the language. Among tinuans ti lang among DJ among usaron data lengguwahe ko na. English DJ apo. Ko na ituloy mo tagsurat. Uray no inaldaw. Praktisam tagsurat nga inaldaw. Uray no anya isurat mo ko na. And kung unang agpaiso niya, apay nga tanga di nga jak aramiden. Kayat ko DJ. I wanted to write. I wanted to write just about anything. At dayjay, siguro at dayjayan dayjay bukal. Na kayat ko tagsurat, kayat ko aduti kayat ko nga ising that sort. So inaldaw, I kept a diary. Kasi dayjay nga balakad datay mestrak iti high school. I had it in mind. Iso nga inaldaw manipud iti high school inaldaw dayta. At the entry iti diary. Numano nga notebook hantayin nga bilangan naman nga notebook. Ano kita tanda pa lang dahil yung sinirsurat ko nga diary. No kita it does not mean anything to me now kasi that's trash. Basura. Kanyak tatan as I see them now. Akat katawa kayat ko nga katawaan. Naman niya ti point adal ko kada ito Kahit ko lang nga ibinglay kada kayo asaan I was not a writer overnight. And this is also one point kada gayay makisalsaliti sarita. You cannot be a winner overnight. Pagbanugam data. Kung buneng ko mamasapol nga asaan. Aging gati dumteng kay ti may sa panawan. Han mo mapupuutan pulido wenno natadam gaya man data buneng. This is writing also. Saan nga automatic ipanagbalin aman nurat. You have to do it over and over and over. Iso nga DJ surat ni Manong Greg kanya kidi kunana encourage the same encouragement which I got from my teacher, the same nga in surat ni Manong Greg. Ako na saan na man naniw ngam kasla da makita ka potential day daniw mo iso nga inted ko kada DJ masaknan. Kat kaasin na apo Diyos na ipablayan ko. Kunana, tilang may bagakeng ka, agbasa ka, agsurat ka. Which I had been doing since I was young. Agbasbasa, agsursurat. So, dayjay di training ko. Isong I may not be the best writer. Ilocano writer or whatever kind of writer. Ngam DJ training mo nga rinugyam iti numano ti tawen mo. It will pay off. Promise. It will pay off. No naanos kalakit di amang patanay na nyaman dayta nga reget nga daken ka. Ngum kahit kunakon adda DJ abukal. Siguro adda kanya kon DJ reget idi ubingak pailaeng. But I had to do something about it.
this is what Ria is, that's why I appreciate Ria. Iso nga in quote ko ni Ria dito eh. Kasi na-appreciate ko, DJ regot ni Ria. Probably haan nga dayto iti nariingan na lingua franca ura DJ Bagyo. Taamok ngamin ni DJ Bagyo kun medyo Inglesero dayto tao jay eh. Nuhan nga DJ native tongue da, English ti preference da. Man they use Ilocano for survival. I mean to talk o to yung kay J Palengke basta pala amon tag Ilocano yun for survival ti Ilocano. J Bagyo. Idi estudyante ka inja kamutatan. Ngam DJ ti padas ko. So ngam anya ti naramid ni Ria kas kanya kas jay mo ti naramid ko. Kunak we had been trained to use English as a means of to survive or to be accepted in society kasi na oray tatada pa lang day naganak amang mamati nga no nalaing ka nga Ingles, you have an edge over people. Ahan nga makamo nga Ingles kasi dito ti lingua franca ti lubong. Dito ti lingwahe ti yung naghaharing uri kunada. Dito hegemonic language. Dito ti accepted lengguwahe iti business and amin nga transaction ngamin kaadwan na nga English ti uso sa renda. That's why I do not blame Ria or her parents or any other parent. We encourage that nga sursuro nga umuna ti English as their lingua franca more than any other language, local language ang nariingan da. Kasi dayjay mo ti training mi idi nga maging gatata kasjay pa lang ti makitkitak at trend nga kasla superior to English over anything else. But so I was writing in English even when I was in college. Idi adaki jay idi nagisuro ak kami nun kunak nga kasta ka masapol gayam nga i-sharpen ko ti Ilocano kasi I was teaching to students at lingua franca dapat Ilocano. Dayjay ti lingua franca ijay abra. Urino na duma dagiti dialects ti uno lengguwahe ijay according to the tribe where you came from, Ilocano pa lang ti most usar for business and everything. So kunak masapol nga sursurak man nga Ilocano kunak. And so idi nagsursurak nga Ilocano, nagsubliak ti Bannawag kasi I will just tell you anya tiga po nagsubliak man nga agbasa iti Bannawag. Naging amin barkada kay Jay. Every time nga da sumang Bannawag, pag inagawan da, ako na nangakasta. Ako muna. Ay, siya, aguri ka, siya pa nabasa niya. Kapag fighting pogin sa idi. Kanayon dapat padaanan. Yung fighting pogi. Sorry, Manong Johnny, i-plug ko man dito eh. Because this is one thing, ibagbagak amin dagitoy. Tapno, adda idea yun, no, apay, adagitoy ket nagbalinda nalatak kuno naging popular. Kunada nga kas apay nya ngamin dayta kunak na da pagsasaritaan da ngamin nga kunak no ada chismis si jay barangay mi wenno ni kastoy nga tawo ni kasi sino dayta ko nakakasta kanya da. Ni kastoy ada inda kamo ni Makaryo kunadan sa wenno ni Muyak or whoever nga character ijay fighting pogi tapos sino data nga Makaryo so nakakasta daytoy ne kunada basbasahan dagayam jay Bannawag iso nga ko oh my god sabi ko akala ko totoong tao yung pinagsasabi niyo diyan iso ko katawa da nga katawa iso nga ko anya apaya nga katawa kayo nga katawa ko dahil mga min fighting pogi nakakatkatawa something nga kasi jay iso nga ko nag-interesa nga kasta. Okay, I will go back to Bannawag. Aside from books, aside from the libro ngo susarin ni, sige nga, agbasak man ulit iti Bannawag. Kitag pa iso, nagsubliak iti Bannawag gapo iti fighting pogi. And I was thankful that I got back to Bannawag because at that point ko nakakabalak sama mo tagsurat ti Ilocano ko nakidi. So pinadas ko, that was the point anang ipatuludak ni Manong Greg. Ni Manong Greg tinang ipatuludak ta editorial director sa Lejay. Sige isuman lang hindi bang ipatuludak ko na. Diyan mo pa lang hindi nga ni masapol nga datay editor ti Bannawag ti pangipatuludam ti sinurat mo. So inisim mong bat ni Manong Greg and na-publish Lejay. Oh, I have
to go back to Ilocano. I have to learn the language again. Sa Bali, the conversational Ilocano. That's how I realized then. Idi impablak ti banawag da idi imuna. Ang sursura ki din. Idi impablak da idi imuna salaysay ko. Maipanggap ka dagiti tingyan. Nakitak no kasano naglupos, nag-evolve dayjay salaysay ko. From the salaysay nga insubmitir ko, naglupos dayjay apo, na-edit. So, hindi nakitak na kasta, medyo nabainan nakitibagik. Ay, so nga ko nakasta, okay. Sa Bali, ti syntax. Manen, I have to go back. I have to go back to that language which I have left so long ago. Iso ko na, okay, I will start. Iti ijay, sinursurok, gaputo'y pan naka-edit. Daytoy taramiden nyo, daytoy ti bagbaga ka dagiti young writers, na ma-edit dagiti trabaho yo, saan nyo akagura, saan nga da kayo dayjay sinurat yo, produkto yo lang dayjay. Ket no addaman na edit at trabaho yo, gaputa kayat ni editor, mapapintas dayjay gapuanan nyo. Dayjay tinapasamak ijay amok no kasano ti pan naka-edit day di muna salaysay ko. Isu ti nakaadalak nga kastoy gayam ti pan nakausar na daytoy, kastoy gayam ti the nuance of to write properly in Ilocano. And the thing is, idi ubi nga di ba kung nakada kayo, idi ubi nga kagbasbasa ako iti banawag. Dagitoy gayam, no anyaman dagijay na basbasak idi saan gayam anapukaw dagitoy. Uray dagijay nang nanggag ko sarsarita kan amin nga na experience ko, amin apadas ko, nakadulin da amin ijay utek ko. Probably as Ayn Rand says it, they are all kept in your subconscious. And when you need them, you can draw them out. Ditoy adda imbakan nyo, adda naka urnungan amin, apadas yu, amin nga impormasyon nga imay kada kayo, maurnong da amin di ijay subconscious. And when you need them, you can easily draw them out. Ay, inja ka mo, ngam kasjay ti padas ko ta, idi agsubli ak nga agadal iti Ilocano, ijay, mas daawak taapay nga amok dagitoy nga term, they all came back to me. Amin nga naadal ko idi ubingak. Amin na nabasbasak siguro idi ubingak. They all came back to me. That's how I gained facility in language. So, ahan ko nga pa nang ipangas, makapag-edit, makapagsurat, makapag-translate iti Ilocano, iti Tagalog, iti Ingles. I do not say that I am expert in all these three languages, but I can. I can write, I can speak, I can edit, I can translate in these three languages. Haan nga gapo, nasiri ba ko na niya, nung tikayat ko nga tikayat ko nga i-emphasize ditoy, probably, dagijay no espungha kumati utek, probably, amin, anad-adal ko idi ubingak, adda amin ijay, and anytime that I draw them out, mabalin ko nga iruwag, o mabalin ko nga, kasla computer ko man ya, nung naka-save amin ni diskette or hard drive ta DJ utek tayo, kat kasala hard drive di computer. Nakadulin amin nga information na ijay, nga naalam. And then, no kayat mo nga alaan ti may isang, you draw out one information, at ijay, mabalin mo nga i-retrieve, ijay nga information. Thank you kadagi ijay ko. Thank you kadagi iti, sige, basa akto amin madamdaman. Okay. So, apay nga istorya amin dagitoy. Wan imbagak tatayen kasi imbagak tatay kayat ko nga ipakita asaan nga overnight ti panagbalin ko manurat. Pinulo a notebook tinaglaon iti diary ano basbasa kita kayat mabasa ti asinuman. I don't want anyone to read my diary, of course. Ngam dagitoy tinagpraktisa tapno mateneb ti kabalak iti lengguwahe, which I think Ria is doing now. Ria, congratulations. You're in the right on the right track. Tapno maigamak daytoy iti kayat ko nga i-emphasize. Tapno maigamak
I hope you will remember that. Tapno maigamak ken maadal ko a kontrolen dagiti balikas. Which is one that our young writers lack. Daytoy tinakita ngamin na problema dagiti makisalsalip. Adalan nyo a control ha saan ada kayo ti kontrolen ti balikas. Da kayo imang control ken manggigam kadagiti balikas yo. Agbalin na pasat ti kinatao yu dayta through practice in time you can do that. Kayat ko nga ipakita kada kayo padak aman nurat atawan met ti binusbos ko ken ginasot no di man rinibo ababasaen ti nagsakduak kadagiti labben ko ita abalikas. Kas ken Ria Ingles met ti nagbalin na lengguwahe ngagpanunot idi agbasbasa ak. I was trained to think and write and speak in English. Watak okay imba in-share ko day jayan nga idi nagbasa kakasapulan nga amok tag Ilocano tapno i-explain ko kadagiti estudyante dagiti dumang handa nga maawatan iti Ingles. Kaya't kung ipaawat day jay kanya da in Ilocano in a language that they can understand. Ditoy anaadal ko no nga haan nga agpada ti syntax ti Ingles ken Ilocano. Ngamin iti Ingles, this is one thing we pay attention to this young writers nga na-trained iti Ingles sa pagsasao. Ti Ingles ngamin umununa dayay subject ngam dayay predicate. Ngam kada tayo ti Filipino, ti Tagalog ken Ilocano umununa dayay dumawan pa iti subject. Predicate lang, dayay lang action. Sige, padasin yung you do not say siyak agsarsarita. You say agsarsarita ak, di ba? Nila duma mainayon pa the doer of the action is naisil po is connected or they are together. We join them together no. Siyak mangmanga, you do not say siyak mangmangan, isuna mangmangan isuna kuna tayo, di ba? Agsarsarita ak mangmanganak, tumartarayak. Those things. Dayjay ti number 1 nga naadal ko idi. So, daytoy ti leksyon nga kayat ko met nga ibingay kada kayo. No kayat mo dagsurat iti maysa a lengguwahe, sursurwem amin amay naig ditoy. Tapno naanayas ti panagsurat mo, aglalo no sarita wenno daniw ti kayat mo asuraten. Ket dayta ti naramid ko. And I think that is what Ria is doing now. Nalawat ti sakop ti bokabularyum, makapagpili ka kadagiti mayan natup abalikas para iti sinurat mo. Tapno nalawlawag, ken nalaklaka amaidanon mo, ti kayat mo a mensahe. Kas pagarigan, anya ti pagdumaan ti arbis ken ari mo kamok. An mo nga ibagalatan no, agsursurat kan, manurat ka, han mo ibagal, ay agtudtudo. So how do you say it? Anya nga klase nga tudo? Kasla maibuybuyat? Arbis? Wano kasla lang agtintinag nga whatever, kasla agtinag alwa? Or there are so many things of saying agtudtudo. Or there are more specific ways of describing ti panagtudtudo. Ang lalo kada tayo nga Ilocano. Muno kada kayo nga Ilocano kayo. Magsursurat iti Ilocano. So dapat dumaan ti ari mo kamok ken arbis. Han kade. Daytoy pay. May papanti wa daytoy. Dagi sounds diba ti no ibagam nga danapeg kuno tayo dijay. Paddak. Wano arim padek. Di ba dapat dudumaan na gijay? So this is what I mean. Adadagi specific aban balikas ama balin nga usaran tayo. Tapno more specific dayjay mensahe akayat tayo nga idanon iti agbasbasa. Wano asino man nakasarasari tayo. No anya tinasaysayat nga usaran kadagitoy. Sayang gusang wano chismis. Dana wenno dalan. Tagainap wenno darepdep. Dagitoy. You can yes, I think Ria is messaging me kunana adan sa nasursurok ka 20 words iti Ilocano para iti todo. Use them in your writing. Dayjay tigi gapuna makita yu datan na apay nga ag-emphasize sa iti lengguwahe. You cannot use all the you cannot use all the concepts that you know about writing no saan ka familiar iti lengguwahe. No kasano nga usaram igamam kontrolam dayta lengguwahe. Because this
first and foremost, language. If you are a writer, language is your foremost instrument. Media, the medium. So the foremost na medium dito. There is no other. You have no brush. You have no anya pa han ka nga escultor, han ka pintor. Balikas lang ti kwa. Balikas lang ang ti medium mo. So DJ lang ngum uray no kunatay nga balikas ka masapol nga ammum na niya di DJ balikas nga ususaram. So daytoy ti bileg that this is the power of language. No sarem ti umno abalikas iti panagsurat mo na bilbileg ti saritam. No ti mensahem ket maipapan iti panaginot daytoy damay sa naadal ko. An mga ibaga nasalimat-mat ni kastoy dayjay karakter mo. Okay. No nasalimat-mat okay amo tayo amin dayjay ngum kasano kasalimat-mat nga tani kastoy wenno nainot wenno ever. Di mo siguro ibaga nakirmot ni kastoy nga tao. Han mo nga no iladawan mo dayjay, di ba? Sometimes you do not use direct words like that in our stories kasi kunada show, not tell. So kasano adamay sa panang iladawan na itay kaanak Jack Malipatan no may panggap iti kina panaginot wenno kinakirmet. Kunana ka ay sus anti no amamom lang iso no nakmakitam lang iso na halos bilangan na ultimo nga binukol ti kanan na nga innapoy nga awan ti numabalin ka awan ti matnag amurkat na. Very descriptive, di ba? Oo nga ano hanang imbaga nga amom nakirmot iso na hanang imbaga nga kasjay ngam DJ pa nang ibaga na nga halo numabalin ka bilangan na ultimo jay binukol DJ kanan na nga innapoy tapnawan ti matnag nga murkat kunana. Wow. You know what the person is. Amo mo na niya DJ nga anya ti description na DJ nga taon mo anya ti kinataon na anya ti character na DJ nga taon. And so ada DJ kayat ko nga okay, maybe at this point sarap ni Jesus Christ. Ni Jesus Christ amo na nga DJ di ba natangken ti ulo ti tattao nga kaslay tatta nga uray no adalin teget o no agisursuro da ti morality or anything nagrigat ka makaahot ti tao di ba so uray ni Jesus nagusar iti parables tapno maibaga na wenno ma-emphasize na dagiti dagiti kumana uneg apan nursuro ang mabalin nga di na may baga nga ayatem ti padam nga tao no mamakawan ka. How do you say that in words or in kasano nga ibagam dayta nga haan ka nga lecture nga mamakawan ka. Malagip tayo DJ ko niya, DJ ama, DJ duwa nga anak, DJ the prodigal son. No kasano ang mamakawan ti maysa a tao, wenno ti maysa nga ama. San na nga imbaga nga ay DJ no basol ti anak mo masapol pa kawanam. Did not say that directly kunana. Daytoy DJ iso nga nangited ti parable. And this is what I mean. We can make our writings clearer by using words, specific words for our writing. So, I think sapay ko naadalyo kada ito'y nga imbingay ko tataka na kayo. Manong Mario? Thank you. Stagnina ti anos yumot kanimot kanya. I think it's 1 full hour. Kita ko dito may sa oras na nagsasalita eh. Well, nakatilibilas namin ba ito gusto yung mga kapadasa may panggapit nagsusurong nagsurat kasi kapay kumata ba ito kasi maling lapagtulagan bagiti aga nga magnurat kasamit tayo bagiti unlock lang to lalo natin ko ng pantay nga
Kaya na duma pa na ipagpalubos kayo nga gikan na tayo bueno kas lala pa di encourage na tayo gikan na tayo sa English. Nga iso ti pakatitawan na tatan mo duma iti mga niya ti pagsasauda. Kaya po na panagbuya iti TV. Kasi ti English na kan ti pagsasauna mo ka. Matutunan na ko iti TV ti ko. Kat mabayin na ka na dumata kasarita kiti Ilocano, English mo ti sumbatan. Ito kat jamo no kasanuntot panangtiltiliw na kada iti balikas ng Ilocano. No kas parigan man takayat ng tumet kat surat. Baka English kumet lang kan surat na sapek matisaan. Adda kadi just ni naman siguro ituloy tayo at question and answer portion dati seminar tayo. No, dapat dagiti mayat nga agsaludsod may panggap iti kay imuno na nga lecture ni Joel ti karakter ti kagagalan na ken ti lokalidad na kastamet ken iti lecture ni Stella may panggap iti paripiri ken foreshadowing ken kay tagat na palabas ken maudi ate panagtiliba iti balikas nga ken ti patay ti lengguwahe ti nagsurat nga lecture ni Rada tayo may nga sa lutsod nga madati pa dito adati may isang patulog nga sa lutsod manipot ka ni Claire versus kas pagarigan ti metrong siguro ken ni padatoy. Ito tayo. Kas pagarigan ti genre ket ngayon surat mo sir ket about horror when no crime. Kasano tayo balin a pulso o when no kababalin mo amanurat kat nun saan niya glabingit makikot when no mapektaran unay kakaririk natin makabasa. Ipag ken Claire versus Joel. When ninong na adan sa dati na i-message ko itayan nga parang sumbat ko kadeta ket peso aja ko na ket no ti genre ket sorry lagi nakapakat ti earphone ko no ti genre nga pag nasuratan na ket horror kada crime kuna na ket di kami di kitay paset ti fiction nga specialized di kitoy niche kategory di kitoy ket siyempre no para horror ket masapul nga in sync naka the synchronization na audience kan DJ author saan mo nga matikel DJ saan mo nga makiki DJ bubutngan DJ audience mo no saan mo nga natay tip down DJ panagsurat mo iso nga masapol nga mariknam umuna ket mariknam kat kasdadati genre sub-genre kidi nga makapakatawa sarita ken makapakatawa nobela masapol nga sikati umuna nga agkatawa ket pudno dayjay kunada ket experience kanomot ni Apo Juni Bulong detoy nga no kano masurat na dayjay chapter nagagkat katawa kas tamat ti riknak idi sursuratan dayjay o may kandida no malpas di chapter ket katawa akmat nalpasan na dyan pa nakasurat ko ta siguro sikat yung umuna sikat nga author yung umuna nga makarikna mamot na di pa nagsurat umuna dahil channel na dati pa nagsurat tayo kat umuna dahil rikna saan tumapanin dyan panunot so nga agdalan ti rikna sa kalita example tayo dati kunak dati sarita ni Apocles nga kadena de amor kat pura man pa'y kasanot ti basol ginagawan nga amana ket masapul nga buklen dayjay pamilya ket suportaran da ni nanang da tapno isot
ang pangrunaan da DJ Rick na ti panag may sa ti kaamaan. So masapol nga no horror mo nga talaga ti panang ti attack mo kada jay saan mo nga tipit din. Basta man no crime nun ko nakita depende nga min DJ punto de vista no detective story akat medyo no kas kalag sursurat nga di panahon ni Apo Sebelas ko akat medyo na dati approach na kat investigador di kategori medyo devoid of emotion DJ more on DJ logic DJ sarita no kasano nga napasamak DJ anya ti motibo na anya ti nakagapo ti DJ pasamak ang no dati ti puntol bistam kasi ti affected agad talaga nga heavy pamo data emotion mo talaga at no in sync kakadayjay target no audience mo. Sa pagkakang kami natin kami si Michael Macugay, tatangatan ni Pare Francis Macugay. Makatikaw ito, nga usar, panagi sarita na ako. Makatikaw iti umno nga usar titi ken iti. Mabalin ako mangipeg kayo iti practical technique, iti pang perfect iti aytoy. Yan sila ako. Joel. Joel. Agkatawa kumanang Linda ken Joel. Stelawan. Si kalangan Joel. Wan pud no dati tiken iti kat nabayag nga pinapod no jay data programa tayo ninong yung programa mi kada ninong Mario kada Apo Elisa Erise dati jay DWAT schools division Tilawag City kat data talong session sa akin dinga na discuss data tiken iti parang kausap dati tiken iti ngamin pada nga article artikel nito ala denggam nga nalaing dati sumbat da dati ortograpya tayo kasi may open forum pa eh. Open forum sa bagay damo ti lecture mo kit di may papagita ako nakaserye man ala mabalin kabsat nga pasong batan to no panahon ti ortograpya langan nan datoy tapno ti kastagat ada di DJ peda duma nga related ka dati top topic ko tayo ta kabsat correct song batak to no san naman nakamat diri ka kadwa ken no message ka kanya song batak ijay. Sige, one thing lang, very very short. T is an article. Iti anya ti function. DJ langan Joel ti bagam. Not padadaman ang article dito. Padadaman ang article. It's just the use. Just the use of the DJ T Powell article usarom kas determiner DJ T. Kun may sapay nga usar na iso DJ equivalent ti O. Yes. DJ short. Yes. DJ long and short na. DJ ET is also an article ng pakausaran na dito kat no aday DJ aglawlaw wenno uneg wenno asideg kada DJ banag aspireng ko iti lamisaan saan nga DJ lamisaan tidak takamatan mo DJ aglawlaw wenno asideg wenno DJ basta may asideg kada DJ proximity DJ lang ti long and short. Kita sa sumbagay yung kumatay kapayan agad ganto kay siguro na masumbatan no ma-discuss Joel del Taite. Ada apa tadi di bagaimana sahaja? Ako tuloy na pala dati sa laro ko ada begitu yang namping nampang
Ay madaling tumayin tayo, yan ka pa, yan ka sa Facebook, madaling nila kasi ang salit ay yan tayo sa dyan, yung sa dyan, sa tatlo ng masumbatan. Kasi na dapat i-kanain nga ay baga, di lecturer tayo. Kaya ka no, Okay na. One, two, Okay na. talo. At lang nga rin, nangisip ka. Okay na. Go na tayo. The lecturers, the certificate na, Virtual? Virtual certificate. Ito, nagigiti, dalawa, correct tayo tayo numalim. Ito kapataga, may kasalanan, may kasalanan sa kaming basa, kaya ipa ay tigonin Pilipinas, gumula sa Manurat, may Ilocano sa Pilipinas, Tembalas ito aw, koy, sertipikot, ipamagayaw, kenni, Tungol di Manuel, Pera Guerrero, Alinda Limbawan Dong, kapoy iti panangipay guy, tibuon na si, buod na expert, iti webinar, iti panagsapat, iti virtual edition, Tigap-Ayan 2020. Seminar, Tilangguahe, ng Literatura Ilocano, Nailan, a convention di Gomez. Nangay, Babay ni Zone, ada si mana bisa dengan melakukan iyo ako segyan ada dati pakamo. Hello. Thank you, Manang Mario. Manang Linda, Ria, Ken Apo Joel. Gayaman kami, manang invitation sa ikaw na limang ng Linda, na very short notice na kiting invitation. Super short. Very, very short. Kasi una-una, nag-estayan talaga na matuloy na ito yung dapayan tayo kapag sitwasyon ng COVID. Inunos tayo nag-divide, na-revise the plan and budget. So nga, gayaman kami, tanawan kayo nga nagpabuso ito orasyon. Rigat. So yeah, agaman nak mang Linda ni so nga din in Bulgar kan no apa nga singot mo na nga imbitaran. So kapag busy dagay do mga lecturers, mapada tayo nga busy. Yan nang Linda dapat lakad na tayo. Ati mangyari dito ti mapasamak no bigat small daw. So ang iti serye ti lecture iti ortografiya. Kasi ko na at busy dagiti dato mga imbitaran nga speakers so nga ada lang siguro maraming adjustment. So nga ipaawat ko nga iuray ko mati anunsyo iti schedule ortografiya ang gintano no maradama. Ti mangyari talungal tawa ti serye ti ortografiya lecture. Ati maramat to ko mga sa textbook so dati tarapay 2012. Nung tatapiyo isagana iti tanong sa tayo iti lecture ortografiya. And again, tumataldaw dagiti manurat ika dagiti manurat ito no Biyernes. Then it's Sabado, so tayo culmination can award dito. Dito lang anong rin.
Sa lawag, awang pa, bigay eksakto nga oras kita ng grupo na ito sila. Aji ortografiya. Okay? Kuya mo lang, dapat tiki din ng i-discuss ng tayo pinadaan na yan ko. Aji, sa pang oras. Ay, yan ang topeti ko, kasi masapul nga agree pedagogy speakers ang bandot dito ko. Oras kan di sistema. With this kami na day, busy dagiti dito mga kakatotay. Kasi nga ako president, mo, dapat sa mga pamilyan, gusto ni kanina, kaya di amin na binyag, yung ang buyay, kaya may tagwang na albert, si virtual, sabi ko mati, tuloy yun si Dominic, na nagbulang sa manin. Ito no, bigit karoon nga aldaw. Gusto nina, stay safe. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Lopay gayam. Picture. Picture. Sige. Pag-open na yung video yung rodent na makita niya po. Si group picture ni Ana. Oo na, paano ba? Paano ba? May ano kita group picture. Tapos di background ko, damdamagan ni Manong Jaime Raras. Juan, how did you do that, Stel? That is Mount Ulap. Pinapan kami nag-hiking, pinicture ko, and then pinilakay, pina-enlarge na. Awisan kayo ito dito nag-hiking. Napintas di view na. Sige. Virtual. Dati virtual. One nga rod. Pati. Yung pag-arup ko nga rod no. So, di background the game books ko. Ay, ang galing. Kasi mati ipagarup ko datay. Kasi virtual ko ako. Ganda. Anak gamin nga makako ijirwar. Ijirwar ako mang pero maganda eh. Panahon na. So, ganda. Okay, picture san? Okay na? Okay. Naka-picturean? Documentation. Documentation. Okay na? Okay na? Madam. Documentation para di ko nito. Okay.